et noh, mismoodi tuleb majast, läheb toru välja, mis siis edasi peaks tegema siis? Kuidas seda võiks puhastada? Või mida puhastab? Noh, hallvett on ju, saab mingi pinnasfiltriga puhastada, kui sul fekaal ka ujub seal ringi, siis seda lihtsalt pinnasesse ei lasta. Sinna peab ikkagi ette mingisugune tünn olema, on ju. Võib-olla ühest tünnist isegi ei piisa, võib-olla 2 tünni või mitmekambrilised septikud ja nii edasi. Et sellele mõeldes olen ma ka siin näiteks alguses kohe, noh, ma ei tea, väga kardinaalse süsteemi on teinud, et meil siin mingeid vesivetsusid ei ole. Et me ikkagi uriini eristavad vetsud on kuivkäimlad, siis mitte vetsud, vaid detsud on ju. Dry closet, eks ju, või eesti keeles kaka on ju, kuivkäimla. Et kakad on siis igal pool ja kus uriin lähebki eraldi just sellepärast, et uriin ja hallvesi, pesuvesi koos puhastada. Tere! Tere! Kas meid on leitud? Jaa, avastet. Sai pikk ring tehtud, jah? Ei. Tulid otse? Väga hea, et siis paki rahulikult ennast lahti, me siin juba alustasime veega. Et siis hallvett ja kui seal ka uriin on sees, on lihtsam puhastada, kui seal on sees juba siis number 2. Et see on palju keerulisem ja loodus sellega nii lihtsalt ise kohe hakkama ei saa. Et siis peab seda eraldi käsitlema, sellepärast ka on siin kuivkäimlad. Ja ma olen küll väga rahul, et nii sise kui välisvetsud kõik on samasugused. Ja on 2 kohta territooriumi, kuhu me kuhjadesse viime siis selle saepuruga segatud fekaali. Ja toimib väga hästi. No, linnas on jällegi võib-olla ökoloogilisem ja lihtsam on ikkagi kasutada süsteeme, mis on juba rajatud selleks ja lähevad suurte puhastusjaamas. Kui sa saepuruga viid, saepuru üldiselt ei ole halvasti komposteeritud või sa paned midagi lisandud juurde hobuse midagi või pärast veel või? No ta läheb tegelikult selle kohvipaksude ja banaanikoortega läheb ta ühthunnikusse, mis ei ole tegelikult väga kena kompost. Kompostist ma arvan räägib Liina teile homme lähemalt ja saate proovida väljas teha. Et see, ma ei saa öelda, et see on komposti hunnik, aga noh, see on selline hunnik, jah, kuhu läheb kokku, mida saab panna puude all. Puude all näiteks, et ma nagu porgandipeenrale ei paneks, jah. Nagu see hobused. Hobusesõnnik on omaette kuhjas, see on omaette. Seal paistab põhusõnniku sega. Mis see nitraati palju on hobuse? Miks või? No, kes teab, miks? Süsteemis, protseduuri, mis seal seest on. Miks seal on nitraati palju? Ma ei tea, söövad rohtu ja heina ja muudku tuleb. Muud nad ei söö siin juurde. Teeks ausalt, see küsimus võib-olla Mihkel on keegi oskab vastata. Et noh, kui pissi põhikomponent on ju, või noh, mida ma eemata, on ju lämmastik, jah? Aga siis kakka koosneb valdavalt inimese puhul on ju bakteritest, aga siis on ka fosforit, mida teada, aga siis ka lämmastik. No kaagil on kõik on nii. Ja no mis just nagu vajab puhastamist. Vajab puhastamist, jah. Et seal ju vaadatakse selles puhastussüsteemis, kelleks see proove võtmas on ja siis on seal kindlad näitajad. Lämmastik fosfor. Mis oli pH või? See on see hapnikutarve, see näitab orgaanilise aine sisaldust, bioloogilise hapnikutarve. Ja siis on seal kindlasti lämmastik ja siis on seal fosfor, mida mõõdetakse. Need on need põhinevad, eks ju, aga kui tahad, saad veel laiema spektri küsida, see maksab rohkem see analüüs, aga see ei ole tava. Veekaitse seisukast on kõige olulisemas vaadatakse need lämmastik, fosfor ja hapnikutarve, mis näitab orgaanilise aine sisaldust. THT on siis. Bioloogilise hapnikutarve. Aga ega muud ei kontrolli keegi kuskil rohkem. Kui ise tahad, eks ise kontrollid. Vene ajal kontrolliti Tallinna vees ja linnasüsteemides kontrolliti igasugust haigustekitajaid aeti taga, et ikkagi neid standardi näest ette. Medikamendid ja kõige hullemad on need, mis sisse lähevad. Ei, see on ainult teatud asjad, mida vaadatakse, et see nimekiri on tunduvalt lühem. Need on päris karmid asjad. Beebipillid ja igasugu värgid on. Et see, mis tegelikult isegi me kompostikasti kogume, ei pruugi ka väga puhas olla lõpuks. Selles mõttes puhas, et
suhteliselt ühtlane, ühesugune, et siin ikkagi, kus sul ongi tegemist mingi koolituskoha, kus käib inimesi üle ilma kogu aeg läbi hästi palju, et siis tegelikult on sul see väljund ka väga rikkalik. kahvvesi. jah, kahvvesi. aga mis meil siin veel on veega seotud, on allikad, on ju. mis see allikas üldse on? maapinna tuleb vesi. ma vist näitsin, kui kas ta tuleb, kas see põhjavee kiht on siis kuidagi ühest kohast või ta ei tule üldse põhjaveest? ta setib kuidagi. ta tuleb altpoolt. see ei pruugi alati nii olla, et selles mõttes, et need on vist nii ja naa. nii ja naa, jah. et siin Vodjal elasime 6 kilomeetrit sinnapoole Vodja mõisas, siis seal olid mõisa taga lambapesutiigid, 2 lambapesutiiki, noh mõisa eest. ja siis ühes tiigis oli vist 3 allikat. Neid oli hästi näha, kui suvel kuivas kõik ära. siis oli näha, et mulksukohad, kust need allikad olid tulevad. päris siukene huvitav. et seal oli mitu allikat ja sellest saab alguse Vodja jõgi. ehk siis üks Pärnu lisajõgi, ühesõnaga Pärnu. allika. Esna jõgi on sealpool, tuleb ka allikatest. allika päritolu saab kindlaks teha selle vee temperatuuri järgi, et allika temperatuur on aasta läbi 4 kraadi. kui temperatuur on suvel soojem, siis see tähendab seda, et ta on kõrgemalt, ta on maapinna lähedalt ehk tegu on nii-öelda see pinnase veega sisuliselt, et need ei ole nii puhtad, aga allikad, mis tulevad maa mingist horisondist kiilduvad välja need, et need on alati 4 kraadise temperatuuriga. tere! tulite koolitusele, väga meeldiv. Pakkigem lahti ja siis supp on potis, mis ring on palju tehtud. maa all ei lange temperatuur ka eriti madalamale kui 4 kraadi. jah. see on pigem tõuseb. mida sügavamale, et see hakkab uuesti tõusma. selle tasemel ongi põhjavesi. noh, põhjavesi on erinevates kihtides, aga et seal võib ka see vettpidav kiht olla, savikiht all, mille peale see vesi siis koguneb, aga ta igal juhul on, et ta on allika definitsioon või see nagu raudreegel on see, et ta on 4-kraadine vesi, selle temperatuuri kõigub. kui ta on suvel soojem, siis ta tähendab seda, et ta on maapinnale nii palju lähemal, et siis ta lihtsalt voolab kuskilt nõlvast välja või nii. Fakt on kirjas, 4 kraadi temperatuur. see on nii oluline temperatuur tänu sellele, et vee erikaal 4 kraadi juures on kõige suurem, on see, mille tõttu maal on võimalik üldse elu olla. Sest et kui üks element tõenäoliselt. Üks nendest väga oluliselt. Ja sellepärast, et kui näiteks 0 kraadi juures, mis oleks näiteks temperatuur viid järjest allapoole, seda raskemaks asjad lähevad. Vee omadus on see, mis on unikaalne võrreldes teiste vedelikega. Et 4 kraadi juures on tal see kõrgem, mitte külmumistemperatuuri juures ei ole tal see tihedus kõige suurem. See tähendab seda, et kui, mis juhtuks, kui 0 kraadi juures oleks vesi kõige raskem. Ta ei sula, ookeanid külmuksid põhjani läbi ja nad ei sulaks mitte iialgi ära. Seal on ka, et ta on kõige tihedam, et see kõige tihedam vesi vajub põhja. Ja seal on hapnikusisaldus kõige suurem ka. Aga kui kõik vesi külmuks ära, siis tähendaks, et vett mitte kusagil mujal rohkem ei oleks. See tähendab, et elu ei saaks olemas olla. Kõik oleks jääs. Kui Sven läks ära, siis ma ka jagan tarkust, et see, mis Mihkel ütles, et sellega seostub selline asi nagu antroopsusprintsiip, mis väidab seda, et elu maakeral ongi niimoodi seatud, mitte maakeral, vaid kogu universumi need põhikonstantid on niimoodi hästi peenhäälestatud, et elu saaks tekkida. Ja neid on mitukümmend, et see on nagu päris crazy, kui vaadata just gravitatsiooni konstantid, mis iganes neutroni või prohtoni massid, et kui nad oleks natuke erinevad, siis põhimõtteliselt ei oleks. Maailm oleks juhuslikult tehtud, see on niivõrd ebatõenäoline, et peab olema mingisugune jumalik algebra, mis tegelikult ikkagi idee või mis seda ikkagi juhib. See on kõige parem tõestus. No võt. Aga kas te ei arva, et põhjavesi on nagu liiga toores inimesele tegelikult, aga loomad? 200 meetri pealt ei tohigi tegelikult vett me üldse juua, see on surnud vesi, see ei ole üldse elus vesi. See on miljonid aastat see on ei tohi olla üldse. Siis sa mõtled selle, et ta toores on. Kui vesi tuleb pinnale, siis ta nagu läbi need kõik need kihid, siis ta nagu tegelikult. Me peaksime pinnavett jooma, mis sealt on.
aga mitte nüüd sügavalt. seal on ainus probleem. seal on suur, tõenäoliselt täna ei ole üldse piimavestkond, hoopis keemiliste protsesside tulemusel, mis. vaata, et teil peaks jutupulga andma. ja ainult ühe. meil siin jah. hea küll, suu kinni. temal on pulgad peos praegu. ei, mul on 2. ei, väga hea, selles mõttes, et näete ise, et tegelikult teie grupp on väga rikas. et paljudele küsimustele leiate vastused iseenda seest. aga miks see teeb teie? meie, vabandust, meie jah. ma olen nii vähe teie grupis olnud, ma ei oska veel, meie grupis olnud. et ei oska veel meie ütelda. et eile mul oli siin üks tudengite grupp, Mainori kõrgkoolist Tallinnast. see olid ka väga ärksad tüübid. oskasid küsida, oskasid vastata. enamasti õpilastega on alati keerulised. Nad väga ei tule kaasa nagu jutu teemal, vaikselt. aga te olete väga tublid. et siin pooled teemad ära rääkinud juba ilusti. et ega siin ka palju pole enam jäänud. et aga see puikäimla teema läks meil siin puhastuse juurde jah, noh. ja säästmine ka, et kuidas vett säästa on ju. üks variant siis. et kas kellelgi on näiteks kodus süsteem, kus vihmavesi läheb uuesti ringlusse? meil on maal olemas see Värska selline süsteem. Värska tulebki sealt. Värska tuleb. Värska pidi nii tulema, et üks osa pumbatakse seda maalt ja siis teine osa siis segatakse räpina mingisuguse veega nagu. see on siuke kokteil tegelikult. muidu on liiga kange. mul tädi ja onu elavad Lõppel ja seal on ka niisugune heinamaa ja ainuke vesi, mis seal tuleb, ongi seda vihmavesi, seda kasutatakse poole kastmiseks. no vihmavee kogumisega, mida me peame vaatama, on ju katusematerjal, eks ju, mille pealt me kogume seda. et siin selle katuse pealt ma otseselt ei kogu. no näiteks hobuste joogiks saaks ju igavese suure koguse vett. aga mul on see bituumen katus. et seda musta naftapurukest on ikka aeg-ajalt seal vees sees on ju. et noh, pole mõtet nagu. algeslaigud. ja teine asi on, vihmavees on soolasid ka vähe, et ilmast pead igal juhul soolasid või mineraale üritama. jah, no hobustel on jah lagukivid ja soolad ka lisaks. aga millalgi oli mul grupp Tehnikaülikoolis üle Euroopa, isegi no Hiinast oli ka seal vist. ja siis kui ma olin rääkinud seal veest ja veepuhastusest ja taaskasutusest, et ongi siuksed süsteemid, et kogutakse vihmavesi kokku ja siis oligi mingi skeem mul ka kuskilt netist võetud, kus olid pumbad vahel ja filtrid ja asjad ja siis läks on ju vetsupotti ja kõik olid noh, täielik süsteem, maja peal oli just ära läinud, eramaja on ju. ja siis peale seda loengut siis üks poiss tuleb rääkima, et nüüd ma saan aru, mis mul kodus on. sellepärast ma igaks küsin, et äkki ta ei teagi, mis teil kodus on. aga ta oli ise Belgiast. ta ütles, et ta isa majas elab ja seal juba isa või vanaisa ajast juba süsteemid olid. et keldris kõik need torud ja värgid ja pumbad ja millegipärast vihmavesi ja mingid asjad seal käisid, et aga noh, ta pole süvenenud muidugi noor poiss alles. et siis ta oli, ma tean, mul on ka see süsteem. enamasti me ikka Eestis naljalt ei leia sellist süsteemi, kus ikkagi vihmavesi on suunatud läbi mingite filtrite, mis on sul keldris ja uuesti näiteks vesivetsu. et noh, siin ei ole üldse vesivetsi, nii et siin ma ei kasuta seda. kuskil mingi grupp, kes siin küsis, et miks sa ise nii vähe nagu neid aspekte siin kasutad, millest tegelikult räägitakse, et kus sa saaks nagu säästa vett kokku hoida. ma ütlen, et vaata meie kliimat, mis sa siin vett kokku hoiad. siin tuleb seda vett kogu aeg, et siin ei ole midagi kokku hoida. et kui sul ongi selline kliima, et sul on vaja hoida 2 kilet üksteise kohal väikse, et saada kondents ja vesi kätte, noh siis on teine asi, aga siin vaata ei ole. et siin on kahjuks me saame üldse nagu nendest kriisidest väga vähe aru, kuna meil neid kriise kõiki pole. või siis me ei näe neid nii selgelt, et nendega tegeleda. aga noh, säästmine jah, et üks asi on ju taaskasutus ja noh, kasvõi ma ei tea, autopesuks on ju. kui tihti ma ei tea, keegi autot peseb, ma ei olegi vist oma autot pestud kõik need aastad, kui ta on nüüd teinud 500 või siin vett on nagu näha. et auto saab ikkagi puhtaks enam-vähem, pole pesta vaja. kas sa autopesulas käid, siis seal öeldakse, on kirjas, et paagitäis bensiini, autopesu.
ongi süsteem välja töötatud. ei , Nemad teavad nemad teavad . just , kui tihti sa peaksid pesema ennast ja oma autot ja millal sa pead võtma kohvi onju ja millal sa saad selle 6. tasuta onju . et noh , kõik on loetud tegelikult , sul ei ole vaja endale väga palju mõelda , eks ju . et see on hea tegelikult jah vahest , aga võib-olla paneb teinekord mõtlema , et kas see ongi see või on midagi muud . no inimene on siin kirja panemata jah , see moto teema ja üldse paneb nagu mõtlema , et juba väiksest peale vist on meil öeldud , et kuskile maale on 70% vett ja kuskil maal on rohkem või kuidagi see käis . aga 70% peaks kindlalt olema , et ja vananedes veekogus väheneb jah . aga eks me suured veepommid oleme tegelikult . põhimõtteliselt sama konsistentsiga nagu su supp täna . suhteliselt vesine . ei , see ei ole üldse halvasti . no ma vaatasin ka , et kus need kartulitükid on . viimastel on eriti hea onju , tõenäoliselt . mina mäletan isegi . aga vesi on hea vist . 75–85% mäletan selliseid numbreid . see on ideaalne , eks ole . see oli siis ikka päris vesi pea . ei , aga kui ta , sünnid , siis sa oled ikka päris No, vett ainult täis on ja 90. kui sured , siis sa nagu oled nagu rosin . suht kuivik . algul oled viinamari , pärast oled rosin . keevad teid ka sama . kuskil poole peal oleme praegu või kuidas seda nüüd arvestada ? püsime püsti ja oleme siuksed ümarad . kas pooltühi viinamari või kuivama hakkab rosin ? karmid välja . aga see on siuke ringluse teema ju . see on väga oluline . et jah , ma siin pärimus on mul ka siin ühe teema kirjas , et need olid siis need teemad või mõtted , mida me arutlesime selles õppekava eestindamise töötoas ja mida noh , millest mõnesid on nagu siin rohkem on kasutatud , aga kindlasti ma ei mäleta küll , et seal oleks näiteks pärimusest midagi . allikatest minu meelest seal ka midagi kirja , aga seal on noh , me teame , et seal materjalis on sama palju , kui on seal seda jutustavat teksti , sama palju on , pikk on loetelu kasulikust kirjandusest . nii et kindlasti nendes kirjandustes kokku , kui see kõik läbi lugeda . Te olete muidu ikka tuttavad oma materjaliga jah ? või selles mõttes , kõik on selle saanud . kõik on saanud on ju jah , no selles mõttes on olemas , on võimalik järgi vaadata . emailiga . Teil on eestikeelsed versioonid , mul on siin inglise keeles . otsige . et kas seda pidi vaatama ? kas seda pidi vaatama või lugema ? et see tekst , mis siin nagu seda teemat on ju tutvustab , on ikkagi suhteliselt üldine ja detailidesse minemiseks ongi pandud sinna lingid on ju , et vaata seda raamatut ja vaata seda raamatut ja . ja kui meil jällegi meil omal ajal 10 aastat tagasi on ju õpetati seda teemat siis Šotimaal , siis ka nagu mõne sõnaga ühest ja teisest raamatust ka nagu juurde räägiti . ma ei oska siia praegu raamatuid kohe kõrvale visata peale siis veekristallide teema , mis mind ennast on nagu huvitanud ja siis mul on siin veel paar vee asja , mis on Eesti omad , Eesti asjad . ja noh , jah , rohkem ma sellele praegu siin lisada ei oska , et kui teil omal on veel mõni . aga mis su oma kogemus veega on ? No see kogemus- avastanud oled siin nagu . et teda on palju ja teda tuleb kuhugi juhtida , kui teda on palju . et ei tekiks suured loigud ja ikka noh , iga aasta tegelikult õpid on ju asjadega , et see permakultuuri esimene ja kas ta esimene või teine oluline punkt on kohe ju see , et sa jälgid , mis toimub . kogu aeg on jälgimine , tegelikult sa tuled siia metsa , sa ei hakka kohe raamendama , nüüd ehitame maja , ütleme selle , oi , kõik on põhja poole keeranud . et noh , selle aasta kõige lõpus , siis on veits hilja . et kui sa ikkagi selle nagu algul ära tabad , et kus käib päike ja kus su vesi tuleb ja kus sa oma selle väljalaskmise otsa keerad ja kus on teed ja kuhu sul on vaja puid ette istutada , et kus on vaja sul tuuletõket saada . kus sa saad rahulikult jätta õue savikrohvi maja peale , ei pea mõtlema mingeid leiutisi välja , et ei tea , mis nüüd saab , et kõik peseb maha onju . et võib-olla seal ei olegi vihma tuult , sa pead nagu aru saama , mis toimub su ümber . et see arusaamine tekib siin nagu iga päev jälle midagi uut , no iga päev võib-olla mitte , aga iga nädal ikka . et sel aastal oli esimene aasta , kus oli niimoodi
talv tulnud, et oli tekitanud sellise võimaluse, et nüüd jaanuaris või, ma ei mäleta, millal see oli, olid nagu mega suured veeroigud ja need ei läinudki ära. Ja olidki seal paigas ja seal, kus ei ole teistel aastatel olnud vett. See aasta oli imik, jah. Et sa ei saanud nagu autoga läbi järsku. Ma ei saanud oma, maja juurde ei saanud autoga järsku ühest kohast läbi, sealt kuulide eest ma pidin siin parkima kogu aeg. Et no mitte, et see mul kauagel oleks olnud, aga see oli täiesti teistmoodi kui eelmistel aastatel. Ja see on ju siin olemise 8. aasta. Et noh, 8 aasta jooksul nagu näed midagi kuulda. Kas sa kirjutad neid tähelepanekuid ülesse ka? Et mis toimub? Ümber ma ärkasin ja nägin jälle midagi toimus. Panin kirja. Ei pannud kirja tegelikult seda. Praegu läks linti, et on kirjas. Aga mida ma kirja olen pannud kunagi on see, et kui ma selle maja ehitasin, siis ma 3 aastat jutti tegin mõõtmisi. Sellest ajast on ka need 2 mõõdikut seal seinas veel. Aga siis ma mõõtsin iga päev. Panin kirja välistemperatuuri ja suhtelise õhuniiskuse toa oma ja seina seest. Ja kui tihti ma kütsin ja mis ilm oli õues, nagu kas päike või vihm. Et selline pakike A4-sid oli mul 3 aastat oli kokku, mille peale siis ma andsin kõik tudengi kätte, kes tegi oma lõputöös nendest, aga ma ei mäleta, kus need paberid olid. Et igatahes ta selle lõputöö vist ära tegi Tehnikaülikoolis. Uurimus nagu pikaajalised mõõtmised põhumajas ja nii edasi. Et see on see, mille ma olen kirja pannud. Ja siis kunagi, ma arvan, et võib-olla 20 aastat tagasi leidsin oma vanaisa ühe vihiku, kus tema oli kirja pannud. Ta oli ilma seda jaama pidanud. Et mis temperatuur on. Mõtlesin väga selline põnev märkmik oli. No mitte, et oleks aga vaadata, mis 72. aastal. Külm oli sel ajal tuli. Aga selline huvitav, tõenäoliselt hea praktika nagu endale, et sa midagi nagu ühte moodi teed. Nii, et ma ei ole jah seda vee asju ja muid jälgimisi nagu kirja pannud, aga ma olen neid nii-öelda oma jaoks kõvakettele salvestanud. Et kui ma, ütleme, et talli planeerides, vahepeal lihtsalt, ma loodan, et ei sega, ma toon neid nagu siinseid näiteid sisse. Et veega seoses näiteks, et kui ma talli tegin, siis mul seda kraavi ei olnud siin talli ääres. Aga, ja oligi nagu pinnast läks need ühtemoodi, kogu aeg ühepoolsed boksid olid märjad kogu aeg halb. Et täitsa suur probleem tegelikult, teed maja valmis ja siis kogu aeg on jalad märjad ja nõust. Et siis me kaevasimegi 2,5 kraavid, et kuivendada seda talli pinda ja siis sai nagu nivellitud ja vaadatud, et ikka kõik mööda kraavi ära voolaks. Ja sel aastal oli jälle see koht, kus kraavid olid pilgeni vett täis. Kuhugi see vesi ei läinud. Et muidu on kogu aeg kuhugi ta läinud. Ja siis ma see aasta käisin nagu seda kraavi läbi, vaatasin, kus see kivi ees on. Ta ei lähe kuhugi. Ja ei olnud siin kivi ees. Aga mingil koha peal ta nagu tõtus ära. Ja siis teise koha täiesti pilgeni täis, nagu oleks Kalle muutunud aastatega. Teame, mis võis juhtuda. Sul võis juhtuda selline asi, et kui lund ei ole, siis on mingi aeg külm. Siis pinnas külmub läbi ja ta ei võta vett vastu. Ma saan aru, et kraav peaks vee ära juhtima teise kohta. Selles ta ei juhtinud ka minemas. Kuna see pinnas on läbi külmud ja ta ei lähe kellele. Ta sulle ennem läkski nii, et ta vaikselt läheb ja siis imendub ise nagu laiali. Ja ta jõudis ikkagi siia taha suurde lõpuauku nagu välja ennem. Aga nüüd ei jõudnud. Siit poolt oli nagu kuiv, tühi. Ja siis vahepealt hakkas täituma ja lõpp. Nagu oleks Kalle teisel pool. Kus teil läinud? Maakera on teistpidi kaldasse. Vahepeal midagi siin tildib. Lapik. Saarmaad või Koprad ei toimeta. Ja see on ka päris hea, mul endale olnud hea tähelepanek, et kui ma teen näiteks liivapott vundamenti, millest me räägime ehituse koha peal. Ja kui see on nagu täitsa suvalises kohas ta toimib ja kui ta on selle koha peal, kus ta on täitsa rääst all, kogu aeg tilgub sinna vett kõrvale, siis see mängib ikka väga palju selle koha peal. Et see hoone või mis iganes sinna toetub, see hakkab liikuma päris palju kevadel ja kuidas ta siis nagu kevade lõpu poole jälle tagasi vajub. Ja talve lõpu ja enne kevade lõppu siis ta jälle kerkib täitsa üles. Et see on täitsa teistmoodi töötab. Vot. Teemadeks siin veel on keskkond, ehitus,
toit ja looduskatastroofid. et kõigest nendest sai ka seal Kaia koolis räägitud. et sellest ehitusest võib-olla ma jätan selle nagu kõige lõppu ja siis selle pealt saamegi üle minna nagu loodusehituse teemadele. tavaliselt ma jätan lõppu alati looduskatastroofid, nagu nüüd nagu tundub, et kõige vähem neid puudutavad, jah. kas sa tooks mingi veeraamatut, sa ütlesid ka, et seal on erinevaid kokkupuuteid veeraamatust, mida sa oled ise läbi töötanud? No, soovitad lihtsalt. no Tants veega on see, mis Lilleoru välja, see läbi. saadet kuulata. Miks särvel ja siis seda. tuleb. vaata, siin on, näed, kohe vaatan siiapoole, vaatan sinnapoole. leidsin veeteemalise õpimapi. Agne Ader, Urmas Tartas. töölehed lastele, mida kõik on ja noh, see on teema kaupa lihtsalt on ju. aga lihtsalt on teinekord ongi huvitav lugeda, et muidu läheb väga keeruliseks on ju. tuleb Mihkel, räägib sulle, noh, poole tunni pärast kukub pikali ja hakka siis ma abian. see tuleb lihtsalt väga, väga põhjalikult, mitte see ei ole halb Mihkel, saad aru, see ei ole halb. aga siin on võib-olla lihtsam, rannikuvesi on. see on täitsa minu meelest kas eelmine aasta välja antud või siuke suhteliselt uus. et kuna meil on siin ka väike keskkonnahariduspunkt on ju. noh, ma ise mõtlen, et meil on ma mõtlen, et siis on aeg-ajalt saadetakse mingi kiri, et kuule, et keskkonnahariduspunktil on nüüd need materjalid, et tulge järgi. siis ma lähen järgi, et olen siin. kas sa neid ka ütleme jõgi-oja, siis tiik ja järv, neid ka kasutad nende lisakostis või? siin või? meil ei ole neid, muidu kasutaks. või noh, mida saaks ju teha ju. hakkame kaevama ja teeme tiigi. ma ütlen, et noh, teie, meie grupp ja see sihtgrupp on lihtsalt nii palju advanced, arenenud, et te leiate nagu hästi palju ise ka siia juurde asju, mis teid huvitavad. see ongi see koht, kus te lähete spetsiifiliseks mingi konkreetse alaga. me ei jõua lihtsalt kõikidest rääkida. loomulikult on siin ka kohapeal olnud mõttes mitmel aastal teha tiiki. ja siis olen Kaljupaldisega ikka aeg-ajalt suhelnud ja et võiks kaardistada, pendeldada ja vaadata, kus on nagu kõrgemal vesi ja kus madalam, kus on mõtet teha tiiki on ju. et see, teeme täna siia tiigi on ju, ei tulegi elu sees vesi sisse, eks ju, täitsa vale koht. aga teine koht on, kus sa näed, et maa peal juba on ju veeloik, eks ju, läks raskeks. ei, mul või? mu ema tegi niimoodi tiigi. 2 korda lasid nagu kraanist täis, siis vaatasid ikka läheb tühja. ma hakkasin algul niimoodi sauna juures, noh, saun oli meie esimene maja siin ja siis tegime sauna ja siis mõtlesin, sauna kõrvale võiks tiigi ka teha. et siis kaevasime sinna augu onju. noh, sinna ei ole kunagi vett tulnud. et sinna me hakkasime juba 2. aastal oksi koguma. kõige ilusam ongi, kui on noh, näiteks mingi koht on niimoodi sul olemas, et lihtsalt lasedki 2-3 meetrise augu, koba kaugu teha, vaatad, mis seal on. vaatad, siin ei olnud, kaevad sinna, siin ei olnud. ja nii see tulebki Lõuna-Eesti. või lased ära mõõta ja niimoodi ka, noh proovid, siis sa näed, vesi seisab mismoodi, see on kõige parem. jah, et ma olen ise ka pendeldanud ja vitstega proovinud asju teha ja noh, äge on. mul ikka ka kõik asjad liiguvad, aga noh, alati ma ei ole isegi päris kindel, et kõik ikkagi nii on, et ma koppa pole päris kaevama lasknud, et siin on noh, algul, mis teemad on, kui sa tuled ikka metsa ja tahad selleks saada mees metsast on ju. et siis sa nagu hakkad seda pinnast uurima, mis sul siis siin on ja kus sul see savi on ja kus sul see baas on, kui sügavale peab tegema vundamendi ja nii edasi. et see läheb jälle ehituse valdkonda, aga et siis ka uurisin seda puurkaevude info järgi ja sinna geoloogia mingit, mis keskus see on seal Mustamäel on ju. sinna helistasin, eks ju, ja siis sain teada palju, kui sügaval on baas ja tegelikult nad ei teadnud seda täpselt ja siis ma sain teada ikkagi, kui kopp maasse pandi. et kui sügaval see baas siis ikkagi on ja missugused kihid siin all on. et noh, need on siuksed huvitavad asjad, mida sa võid teada, aga samas, kui sa lähed metsa ja hakkad oma maja ehitama ja seal on juba mingi vare olemas, võib-olla saab kuidagi ära kasutada ja sa ei pea kõigi nende asjadega tegelema. no kuskil mingite asjade lähedal, mis sul on näiteks, kui sul mingi puur on pannud sinna noh, rääst alla või kui sul midagi näiteks ja siis sa ei pea eraldi katust ehitama. või see puuriitis enestamine kontener. mida teed noh? või kui on näiteks need peenrad ja õunapuud ja kuskile vahele, keskele või teed siukse atraktiivse ägeda postamendi on ju, milles on. ja siis on niimoodi, et siis peate tegema niisugune tahvel, kus savi on. et ta sealt saab savi teha, et oma pesa teha ja siis peaks olema ka, et ta ka vett saab.
hommikuti vaatas, oi putukad kõik saab ära sööda, jälle toon luhtega juurde. Vett valada, hoolitsed ikka. kui ei ole mõnel pool, minul ei ole probleemi. On, pane kirja, putuka hotell ja sa leiad kindlasti palju erinevaid, praegu pole netti siin. Jälle tore asi, mida kambaga teha on ju, kutsud nädalavahetuseks sõbrad külla, teeme täna hotelli. Õhtuks valmis. Või lastega on ju, mingi laste sünnipäev näiteks, et midagi asjalikku teha ka on ju peale niisama. See on vajalik selle jaoks, et siis putukad ei jälgitaks. Et putukatel oleks koht, kus toimetada, et nad ei oleks kapsalehe vahel, vaid siin. Ja et nad oleks ka põhimõtteliselt ju nii-öelda välja toodud siis järgmiste tegelastega, kes neid söövad. Lõppkokkuvõttes on see, et mida mitmekesisemaks, bioloogiliselt rikkamaks sa saad enda aia, seda vähem on sul lõpuks sellega ka tööd. Põhi ongi vesiks koht ja puust, sest loomuliselt on see paljundusvõime on hea, aga ei ole kuskil paljunduskohta ju. Et see ongi, me oleme inimese oma tegus ära rikkunud. Sa saad disainida, et kes sul sinna tulevad, keda sa sinna tahad. Et sa teadlikult valid, mis liikidel sa, et nõges on näiteks hästi vajalik asi, mis peaks kuskil aianurgas kasvama ja hästi tarbetaime. Igatepidi ja nõgese õite peale tulevad hästi palju putukad näiteks, kes on nagu kasulikud. Ja libikaid on vaja hästi palju saada kuidagi. Libikaid tulevad kes nõgese peale ka. Mis libikaid vaja? Tolvendamiseks. See asi ka, et ei ole vaja kõiki hirmsti ära niita ja pügad. Las ta olla üks nurgas üks siuke põtsik koht, kus ta silma elulikult. Las ta ise tegutseb olla seal, kui nad ise leiavad oma koha. On siilid leiavad üsiksed, leiavad oma koha ja kõik see. Näiteks seda taimede ja loomade armastust võib ka radikaliseerida. See näeks niiviisi välja, et inimene hävitab ennast ise ära niisugune planeedil, et siis nagu lahendab ka ära kogu see probleem, et kõik saavad rahulikult ja hästi elada. Inimene hävib enne loodus ära, siis hävib ise. Inimene ei saa loodust, õnneks inimene ei saa loodust ära hävitada. Ei, ta hävitab iseenda nagu. Aga iseenda, aga seda ta teebki praegust. Kusjuures ei pruugi vaata see nii ka hästi mõelda, siis mõttes, et inimene loob täpselt neid väikseid mitmekesiseid kohti, aedu, suvilaid, nii edasi. Ökokülasid. Ökokülasid, et kui inimest ei oleks, et siis oleks nagu ühtlane mingi mets või ma ei tea, mis iganes. Nii, aga keskkonnas krundi planeering on ju, mis on olnud kindlasti üks teema siin ka. Et kui me selle krundi ossime algu siis 2006 on ju, ühtegi maja siin ei olnud, võsakohad, mingid asjad, vaatasime, et siia vist küll ei hakka nagu maja ehitama. Nii tee ääres ja et kuidas see nagu planeerida, et see kõik on. Just, et tee oli nagu põhihirm, et siin hästi palju autod sõidab. Praegu kõik enamast, mis sõidavad, on siin on ju. Et mõni sõidab ikka ka, nädal lõpul mõni sõidab rohkem. Aga et siis mingid metsalagendikud ja kohad siin hakkasid nagu järsku kuidagi kõnetama, et päris äge on nagu olla seal. Lihtsalt oledki nagu, viskad metsa pikali näiteks lagendikule, vaatad nagu ring, kuidas pilv liigub ja sellist, mis need olid, piibeleht ja kõrts suus. Või see Vinski või kuskil oli, mäletan lapsepõlvest. Viskad pikali, lihtsalt lebotad on ja vaatad, kuidas pilv liigub on ja. Et tegelikult on vaja seda aega, seda planeerimise aega päris palju on ju algul ikkagi, et aru saada, mis toimub jällegi. Jälle see olukorra hindamine ja vaatamine, et kuidas sa oma krunti planeerid ja mille järgi ja kes sulle ütleb, et kuidas. Et kas on, vahest on niimoodi, et sul on krundiplaan ja siia on joonistad nurka, siin on su eluala ja maja käib nii pidi. Siis on ju kõik jälle ära mõeldud. Sul ei ole vaja midagi mõelda siis. Et sa võid seal muidugi hakata ragistama ja keerama oma maja ja kellegiga võitlema ja kõik on võimalik, aga teinekord jällegi on täpselt see koht, et sa tuled siia vaatad, keera kuidas tahad ja kuidas sa siis tahad, mille järgi sa võtad. Et kus on nagu oluline see, et kus on ilmakaared ja kust on tuuled ja see on kindlasti. Ja kui suure nii-öelda ümberkorralduse keskkonna jaoks teed selle oma koha loomisega tegelikult. Mõtled küll, et teed ägeda öko-onni, aga samas kaevad terve ilma üles. Ja võib-olla tahtsid selle materjali kuhugi minema, tood uue materjali asemel, et tegelikult päris palju asju, et oma onni püsti panna. Et keskkonna jalajälg läheb võib-olla väga suureks. Et siin kindlasti ehituse osas on võimalik selgitada, miks on murukatus hea. Aga siin on see tasapisi nagu tuld, et see ei ole päris nii, et permakultuurist on üldse räägitud mingites juhatus. Tsoonid olid ja ka. Tsoonid ja siin on permakultuuri sellise ülevaatlikud pildid tegelikult siin seina peal ka olema siin.
et noh, päris nii seda kohta ka siin ei ole planeeritud, et tuleme siia tühja koha peale, võtame kaardi ja hakkame joonestama, mingi esimene tsoon, mis ma siia tahan, mis ma siia tahan, onju. Et või mis loodus nagu siin nagu pakub, et kus mul see mets on, et kas mets on 5. tsoonis või on ta esimeses. Meil on ta üsna esimesest, me oleme ise öelnud metsa sees. Et ja kui kaugel on kanad ja nii edasi. Et mingid asjad tulevad ikkagi nii-öelda loomulikult protsessi käigus ja kui sa tunned, et hakkadki nagu vägisi planeerima. Tunned ise ära seda tegelikult, võib-olla ei tunne, aga mingil hetkel tunned, et noh, ma ise pressin, et nüüd peab nii olema ja mina tahan siia oma tiiki või marjapõõsast on ja mis sest, et see jääb järgmisel aastal siin traktorile ette, kuna siit hakkab põhitee käima. Et noh, pole nagu mõtet, eks ju, nagu asju risti endale nagu raskeks teha. Et siis teedki kas või mingi alakaupa või jätad piisavat võimalust mängimiseks hiljem. Et ei ole nagu vaja kõike kohe ära planeerida. Ja kindlasti tuleks kasutada seda, mis on olemas. Et sa ei võtaks nagu kui sul on lagendik ja mets, et sa võtad metsast suure lagendiku maha, et hakata maja ehitama. Võib-olla sa saad seal lagendiku peal juba asju toimetada või on vana maja koht olemas. Et neid kõiki aspekte, mis sul krundi peal või selle koha peal on, võiks arvestada. See nime sisse paneb üldse aitab, nimiga aitab sisse, ikka aitab. Et noh siin väga hea nimi on. Ja, et kui siin nagu rääkida sellest algusest siis ka, et no, me tegime MTÜ kohe juba 2. aastal. No, üldse 27. aastal tegime MTÜ ja siis mõtlesin, et no, et MTÜ siin toimetab mingil alal, et siis peame maa nagu eraldama MTÜ-le ikkagi mingi osa. Ja siis ma läksin valdas rääkimas selle maakorraldajaga, et mingi tuleb 2 lapsega, siis vist ma arvan, tuleb meile. Ma ei tea. Et käisin vallas rääkimas, et vaata, me tahaksin maad siin tükkelda, et paneks nüüd siia kõrvale nime ja seal tükil, et paneme ja siin tekkis 2 tükki, et paneme hobu, üks oli hobu maneesi ja teine oli hobu, ma mäleta ise ka enam, mis ma panin. Ja jäi see kooli, noh see hobukooli park on tegelikult sümbioos siin mitme krundi nagu nimest kokku. Aga tegelikult oli kooli enne meil. Ja siis me tükeldasime seda koolit ja siis me pakkusin, et no paneme hobu maneesi. Kuna siia tuleb suur manees on ju kunagi võib-olla. Et see maneesi koht on olemas, paneme hobu maneesi ja siis vallas küsis, mis see üks nime vahet, et mõelgi ikka, mis nime ta paneb, hobu maneesi. Mõtlesin, et number 1 on parem. No enne on olnud niimoodi, et jagada kooli 1, kooli 2. Nii ei tohi enam panna Eestist teadupärast, et see mingist ajast muutus. Et siis jah, see hobu maneesi ja mingite hobu asjadega nimetused olid selle tädi ja natuke vastumeelsed algul jah, aga siiski saime hakkama. Nii et meil on nüüd jah siin hobu koolipaik. Õhk ja muld ja mitmekesisus ja mitmekesisust natuke Kutuka hotelli hulus on juttu olnud. Alade parandamine, eks ju, maastikualad või kui on nagu maastik, no ma ei tea, võib-olla keegi hakkab Kundas või kuskil ka mingit tuhamäe otsa mingit ägedat asjadega. No seal tegelikult ta on ikkagi teise selle kasutusel on ju, suusatatakse ja väga tore. Teine rakendus on. Need tuhamägede ja nende poolboksi, nende mägedele sinna pandi ikkagi 100 miljoneid praegust pandi peale, sest et nad olid ohtliku jäätmetena kirjas ja nende ohtliku jäätmete likvideerimiseks, see oli ikka jõhker raha, mis sinna pandi. Kusjuures asi läks ikka tunduvalt tullemaks, kui ta enne oli. Nad oli enam, see pinnas, kõik oli juba nagu stabiliseerinud. Sealt hakati seda lõhkuma, siis see läks seest kõik põlema. Siis seda hakati kustutama, siis selle kustutusvetega leostus sealt välja siukest keemiat ja mürke, mis läksid kõik jälle jõkke, et oleks selle rahule jätnud, selleks seal seistud ja kasvab täis ja korras. Ja seda oli vaja, et nõlva nurk oli vale selle jaoks, Euronormidele ei vastanud. Seda oli vaja hakata ja siis oli seal sinna katsetanud üks Maaülikooli metsandusini, teadlane oli pannud katsepuud kasvama peale niimoodi. See kuulis, et lindtraktoritega lõigati kõik maha, läks kööki, võttis tassi vette, kukkus surnud maha. Et ta lihtsalt on elutöö niimoodi, mitte kedagi huvitanud, lihtsalt eurorahad olid peal. Teeme, siis läks põlema, siin rääkida paar aastat tagasi oli suvi otsaga käis mägi seest lihtsalt põleb. Et täiesti läbi mõtlemata, tõesti mõttetu asi, mis tehti. No mulla puhul kindlasti ka jälle pikk ja suur teema. Aga nii-öelda ökoideid on ju, et
kuidas mulda siis vääristada või teha seda paremaks. Et osad permakulturistid ütlevad, et kui sa tahad oma toitu kasvatada, siis kõigepealt kasvata oma mulda. Et kuidas see mulla kasvatamine võiks välja näha, siis kuidas sa saad kiiresti kasutada mulda. Et ma ei tea, mis on see loomulik mulla kasvamise aeg maal? Kui kiiresti muld kasvab, mitu sentimeetrit? 3 senti. Kõige kiiremini kasvatada turbana, mis on millimeeter aastas. Orgaanirikas muld, aga... See on 10 aasta jooksul sentimeeter. Jah. Ma mõtlen, et muidu vanamajade restaureerimise kursusel kuskil öeldi, et kui sa näed nagu vana maja, 100-aastast maja, vaatad, mis ta sokkel nii madal on, siis on selgelt tegelikult muld on sinna kõrvale nagu juurde kasvanud. Ja tervist, jah, siia võib ennast ära mahutada. Ja siis, ja et siis sa tead, et 30 senti umbes 100 aastaga on nagu kasv. See ongi 3 miljonit. Ei, 100 aastat. See on päris palju. Ei, aga tumbes nii kõik kasvab. Aga kui mõelda, et see on su maja ümber, kohe vastu maja, siis tõenäoliselt on ka sinu teene, et ta nii kiiresti kasvab. Midagi ikka visatakse maja kõrvale ja võib-olla tuuakse juurde. Porised kummikuid või jalanõusid paned sinna kõik ja sinna maha. Et kui sa tahad oma toitu kasvatama hakata ja mõtled, et 100 aastaga saad 30 senti heal juhul, siis seda on ikka pikk maa oodata. Et siis väidetavalt, no oleme ise ka teinud sellised katsed, et kuidas toota, kuidas see eesti keele nimi on siis, süsi, mis on põlenud ilma hapnikuta, mida kasutatakse grillsööks näiteks, ja inglise keeles on biochar. Biochari teemast keegi teab midagi. Lugenud oleme, süvenenud ei ole. Albert Peits oli see mees, kellega Lilleorus käigime permakultuuri kursust kunagi, siis seal ehitasime väiksed biochari nagu põletid. Aga ma olen teinud siin ka katsed, et ma tegin sellise, mis see nimi on, ma ei teagi. Mingi toru, kus on augud sees, et siis tehakse ja pannakse sinna puit sisse põlema. See on niisugune äge katse. Et põhimõtteliselt on sul mingi toru, mis on kinni mõlemast otsast kruvitud ja siis on siin augud mingi maatala. Ja siis paned selle puitu täis ja paned selle näiteks, no põhimõtteliselt paned selle lõkkesse, tulle paned. Siis siin sees läheb hästi kõva hooga see kraam seal põlemine, aga ta ei saa hapnikku. Ta täitsa niisugune tunne, et lööb sul ahju lõhki, niisugune mürin käib seal, et ma olen teinud seda siin ahjus. Ühe korra, kuidas äkki ei julge rohkem igaks üks äkki lõbunud midagi ära siit. Paneb siit minema ja kui polt saab lahti siit. Ongi puugaas on nii võimas. Tõsine roket on ja siis paneb siin taeva poole minema. Aga põhimõtteliselt sealt välja tulev süsi on kõik selline hästi, ma ei tea, mis ta siis mullas teeb. Igatahes see on see teema, et sellele paned sa mullale peale selle söön ja ta aitab kasvatada seda mulda kiiresti. Ma teoorias tean, et see Ahim, kes meile foorumit tegi, et tema on seda hästi palju, meil on suhteliselt palju katsetanud ja aprillis me katsume saada üle Skype'i meile rääkima sellest ka. Aga et põhimõte on nagu selles, et süsi on nagu ülimalt poorne materjal. Pinnalaotus on hästi suur. Just, et võtad sellist tükisütt ja kui sa laotaksid selle kõik laiali, kõik need sisepinnad, et saad umbes jalgpalli väljaku niimoodi umbes. Nagu savi. Ja kõik bakterid vajavad mingit pinda kinnitumiseks kodu jälle, see on bakteri hotel. Et siis nad saavad seal tohutult nagu väikses ruumalas hästi suure pinna külge kinnituda ja bakterid on need, kes seda ainevahetust korraldavad ruumalas. Aga et eelnevalt täiesti tõsiselt, et sellele sööda tuleb siis peale pissida. Lämmastik. Ja see nagu käivitab selle protsessi, et kohe teda ei tasu üldse maasse kaevata, et siis läheb mitu aastat aega, kui ta sama võimsuse saavutab. Aga kus siis biochar nagu nii-öelda leiti või, et see oli minu meelest siis seal, kus Columbus käis, räägi sellest ka. See on ka lahe lugus, et oli selline maadeaasta Pizarro, kes siis umbes natuke peale Columbust sõitis Lõuna-Ameerikas seal ringi ja siis läks ümber Lõuna-Ameerika, sinna Peruusse kusagile ja siis hakkas nagu jala või
noh, mööda maad tagasi tulema ja siis sattus juba Amazonase ülemjooksule ja siis sõitis mööda seda alla, nii. Ja siis kirjutas raamatu kõigest sellest, mis ta nägi. Ja siis kirjutas seal, et seal Amazonase ääres olid sellised suured valged linnad, kus elas 10 000 inimesi ja nii edasi. Noh, siis möödus 20 aastat või rohkem, kui järgmine mees sinna sattus. Ta ei näinud mitte midagi. Et ainult džungel. Ja siis arvati, et see nägi mingit luulusid või ühesõnaga nagu valetas või mis iga. Aga nüüd on hakatud kaevama ja on leitudki reaalselt sellised tohutult sellised paksud, nagu sellise viljaka musta mulla kihid on siis mingites kohtades Amazonase jõgikonnas. See oli lausa mingi 1,5 meetrit. Ja et seal ongi olnud need kultuurid, kes lihtsalt peale valgete tulekutest haigustega ära surid. Ja et on isegi need nõud, seda Mahim rääkis sellest et just seda biochar või seda seosüt tehti ja oligi täpselt see käis kõik nii-öelda käimlaga nagu ühes ahelas, et see tundub, et see nii oligi, et see ei ole niisugune muinasust. Noh, et sellist sütt tehes siis teadlikult on võimalik oma mullakihte kasvatada ja rikastada, et saada. Aga see ei tähenda seda, et see söekihti sinna teed vaid seda? Ta peaks ikkagi ise tekitama mulda, sest ta ei jää nagu söeks. Noh, tähendab see Mahim ütles, ma küsin ka, et kuidas seda reaalselt paned, et see nagu, ta jahvatab selle ära või purustatakse kuidagi, et sa ei pane mingit söetükke, vaid olid sellise söepuru suhteliselt peene, nagu siis tekitab veel pinda, et üldselt igal pool läheb. Ja siis ta pärast tekitab ka sellise efekti, huumus on ka süsinik, 2–4% mullas on. Sest et ta tekib nagu umbes veepiiskad ja temal on ka tolmukübet on vaja, et piis tekib, et seal ümber ka siis tekib kohe kiiremini see huumus sama struktuuriga. Jah, mõtlen, et mina tegin lihtsalt neid katse, siis panin mulla peale, aga ma ei tegelenud taga edasi rohkem. Et selles mõttes on lõpuni uurimata. Ja minu meelest Peitsil oli veel selline, et me tegime selle põlet, tegime 2 Coca-Cola purgist, alumiiniumpurgist. Ühele tegime augud sisse külgede peale ja siis ta, üks oli teise sees kuidagi. Ühesõnaga, see on mingi tehnoloogia, kuidas lihtsalt teha, aga see on väga väike kogus, see on ikkagi väga pisikese asja ja väga vähe toodab. Metsad on siin kirjas ühe teemana. Mets, püha eestlase jaoks on ju. Metsa vastu kätte tõsta, aga teise eestlase tuleb mättesse. Aga mets on püha. Kes see kirjutas? Tühja see lingvistika. Mikita, Valdur Mikita. Et ainuke hirm eestlasel on, kui ta metsa läheb. Läheb teist inimest. Et ta läheb teist eestlast. Et mets... Sa pole peal tähele vaata? Vaatad, hakkab juba vaikselt kõrval. Tõmbama, et siin on neid sulle. Et siin... ma ise nagu kasvasin metsas Pärnumaal ja kogu aeg nagu metsas on. Kunagi mäletan, kui ma väike, siis ma tegin nagu endale katset, et kuidas ma näiteks julgen minna pimedas metsa ja kui kiiresti ma sealt tagasi tulen. See oli päris huvitav katse. Ma mäletan, et tagasitulek oli oluliselt kiire. Aga ma püüdsin olla hästi julge ja siis ma ehitasin nagu päeval ikka mingi tonne ja käisin seal metsaloomade küttuajas. Et aga öösel oli hoopis teine teema. Et siin ma olen nagu tähele pannud ikkagi, et mitte nüüd, aga juba varem, et kuidas see mets muutub. Et meil on 10 hektarit metsa siin, millest ma arvan, et võib-olla mingi 3 või niimoodi on nõukaajal istutatud uuesti. Et see on näha, kuidas koridorid lähevad. Ja siis, kus on täiesti segamets, kus on täiesti niuke orgaaniliselt kasvan nii-öelda omavoliliselt, et kuidas on erinevad puud ja mingid ühed kooslused ühes kohas ja siis on järsku täiesti nagu muutus kõrval, et niuke äge kesine, jah. Mitte kesine, siis aga mitmekesine metsaalune. Et kui me oleme siin nagu kõik, mis meil on, enam-vähem ikkagi kasutusse võtnud. Tahtsid küsida?
et siis Hele, kes sisse tuli, on naine onju, koos siin toimetama. Ja Hele tegeleb ratsutamisterapiaga ja said grupi ära jagada, ära saata. Et siis ratsutamisterapia eesmärgil me oleme nagu võtnud selle keskkonna suhteliselt suured siin nagu kasutusele, et hobuste rajad läbivad kõike seda 10 hektarit metsa ja mõned onnid siin-seal ja mõned kohad ja alad on nagu niimoodi. Et siis sa näed nagu tegelikult kogu aeg, et noh, Hele näeb seda metsaalust rohkem kui mina, sest ta käib seal mitu korda päevas. Ja et siis saadki nagu jälgida, et mis sul siis tegelikult on. Ja kuidas see mets siis muutub ja mismoodi see mets seal, mis seal laguneb ja mida sa saad uuesti kasutada ja mis kuhu ja et saad nagu planeerida rahulikult seal niimoodi kulgedes, et seda ma saan sinna panna, seda sinna ja kas ma saan traktoriga siia ligi ja seda metsa välja viia või ma seda see aasta ei saa kätte. No, vaadates kõrval näiteks külas on, kus on suur metsandusfirma on. Lihtsalt vaadates 4 hektarit lageraie, siis on traktor seal ööd ja päevad peal ja täiesti pläga on järgi saab kõik künkad ja tüükad ja kõik on ära korjatud. Et noh, saab metsa nagu erinevalt hallata, et see pea, tegelikult ei ole vajadust teha lage ja raie. Ta kirjutas seal, et teinekord need hiiealad on olnud enamasti ikkagi kas mingi hektar või mitu hektarit või isegi 100 hektarit on olnud ühe hiie suurus Eestis. Et ja lastel ei lubatud seal midagi korjata ega ära tuua sealt tagasi ja nii edasi, et sealt ei võinud mingeid asju võtta, see oli püha koht ja need ohverdamiskohad ja teinekord tänapäeval nagu seal oli mitu pilti, ma jõudsin seda kergelt ehitada need raamatut, et seal on ka mitu pilti, kus ongi nagu mingi paneelmaja ehitatud on ja siis on mingi kuur või mingi asi, et vahelt paistab mingi küngas, kuud on peal, et tegelikult hiie koht täpselt seal vahel on. Vana hiie koht, et see on olnud, kui nagu praegu vaadatakse, näed, siin on hiie koht on, siis tegelikult see on olnud palju suurem ala. Et see praegu sa näed võib-olla hiie kohast ainult ühte elementi, et see hiie koht koosnes nagu mitmetest kohtadest elementidest, kus võis olla nii mägi kui vee, silm kui veel mingi puude. Nende hiite ja kuna see on looduskaitsega ja sellega seotud, siis seal on nagu hästi palju diskussioone ja tegelikult vastuargument nendele teemadele on see, et tegelikult meil ei ole mitte ühtegi kirjalikku allikat, mis kinnitaks iidsete möödunud aegade pärandi kohta. Need on, et kus me teame, et need on hiiekohad. Ainult rahvalaulud ja regilaulud ja suulevärimused. aastat, kui veel kuskilt on, aga see kaob ära. Aga seal on, neid on väga raskesti tõestatud, väga raskesti, väga kergesti rünnatavad seisukohad. Neid näiteid on väga palju, kus on väidetud, et vot ürgmets, tohutult vana mets ja siis tegelikult teadlased tulevad, ütlevad, et 200 aastat tagasi siin oli põld. Üks juhtum oli see Maardu lähedal oli mingisugune lepikat, mis maha võeti. Perstalisel kaardil on see põlluna märgitud, et lepp kasvab kiiresti, aga ta näeb ürgne välja. Mis enne seda oli? Jah, aga see ei tähenda seda, et me peaks nagu hoolimatult suhtuma. Et see, kui ta näeb selline ürgne, mitmekesine, ta tavaliselt tähendab seda, et ta on mitmekesine, seal on palju laiatähelisi puid, siis tähendab, et tal on omaette teistsugune väärtus. Et selles väärtusega tasub teda. Käisime Mihkliga koos Šotimaal kunagi aastatel, siis me käisime ühte ala vaatamas, see looduskaitseala, kus tutvustati loodusele uuesti metssiga. Et seal nagu on, tundus, et see kohati need metsad olid nagu vanad, võimsad puud, siuke pargi alleed, ikka suur vägev, aga loomade mitmekesisus on kadunud. Et kitsesid on täis näiteks kõik ja kõik söödakse ära, puud kooritakse ära, mingid risoomidega suured juurestikuga taimed tulevad järsku maa peale, mis on kogu aeg kõigil nagu ees või söövad kõik ära ja nendest ei saa lahti kuidagi. Ainult metssiga suudab sellega tegeleda. Ja siis pandi metssead näiteks sinna metsa, 10-aastane selline periood oli tehtud nagu, et 10-aastane projekt, et toome 10 metssiga, see oli väga vähe. Et siis nemad tegelevad selle alaga ja siis nad olid aiaga piiratud, sellepärast et muidu need kitsed tulevad ja söövad nende toidu ära ja midagi seal ja siis nad ei jääks seal ellu igatahes. Et nad on piiratud ja see on üks metsavaht, kes siis valvab neid metssigu, käib neid seal toitmas ja see on niisugune 10-aastane projekt.
et nendel ka seal oli mingi teema oli, et sõja ajal või mingisugune valitseja siis otsustas, et nüüd võtame metsad maha ja siis teeme kindla liigiga metsad. Nüüd on siin ainult need liigid, siin on ainult need liigid. Ja siis lõpuks kunagi siis hiljem selgus, et see projekt ikkagi oli jama, et see ei toiminud ja et see segametsade puudus, eri frondid ja eri vanuses puid ei ole enam, on kas väga vanad ja väga noored või siis ei ole sellist mitmekesest. Lõpuks ju sama liigiline oma noore mürgi tahab nüüd ära. Ja mängib kätte Neid on niivõrd palju on jah, et see... Aga meil nüüd ka jälle metsa tule, mis nüüd saab? Meil varsti saame ala jah, hakkame Šotimaalt tagasi tooma. Ilmsigu tuleb veel nii, et... Need sama vanuselised, see on ka suksessiooni rida, et kui need sama vanusesed puud on metsas ja ühel hetkel saavad kõik ühe korraga vanaks, siis need juhtub nendega, mis tormiga nad murduvad siis kõik korraga või on mingi haigus, mingi... See kõlab nagu Järvamaa, et siin pidi ka nagu vanureid on kõige rohkem. Et noored lähevad ära. Kadrioru parki on täpselt sama probleem, kõik said korraga valmis, tehti, eks ole, ja suhteliselt ülbaline, no nüüd tahetakse tagasi tuua kaarli, eks ole, nüüd on hädas, puud tulevad ja... No neid ei hooldatud ka, et linnapuud oleks pidanud ikkagi kärpimine. Suuline pärimus, siiamaani, et see võib olla, see ongi nagu kõikides suguvõsades, et millest see välja tuleb, et mingi koht näiteks on olnud püha, et need võivad olla mingid keelud näiteks, et sinna öeldi lastele, et vot sinna näiteks ei tohi loomadega minna. Ei seletatud, et see ei tohi kõik. Või mingist muud asjad, et näitab mingid keelutüüpi pärimus, et see võib olla aastasadade jooksul sellest püha teadmisest, et see püha on püha paik, on jäänud alles ainult näiteks see keel, isegi keegi ei oska enam seletada. Ja praegu siis selle hiiepaiga seltskonnaga ongi plaanis, et küsitleda võimalikult palju vanu inimesi üle Eesti, et veel teada saada siis, sest kui inimesed on sealt oma kodukohast juba ära läinud, siis üldjuhul nad ei mäleta või see katkeb, see pärimus. Aga kahjuks ei ole õnnestunud seda väga mastaapselt veel teha. Jaa, no vot näed, jõudsin mingi toidu teemani välja. Et siin selle ökoloogia kaante vahel siis ongi need teemad veel jäänud, on ju. Ökotoit ja ökoehitus, kõik on suured ökod, et mis me nagu Eesti, jälle Eesti ja pärimuse ja teadmised siis kui palju meist teavad, ma ei tea, ravimtaimedest midagi, eks ju. Midagi üht-teist, aga tõenäoliselt vanaema teadis rohkem. Et kahjuks ei osanud nagu õigel ajal palju küsida, tuleb palju lugeda ja uskuda seda, mis teab. Et võibolla nagu ravimtaimed oleks Eesti selline Eesti koht, mida nagu lisada sellesse õppematerjali, kui näiteks siis permakulturistid räägivad teemast edible forest, mis on natuke teine, see on nüüd söögimets, et see on nüüd see, kus on kasvatatud, eks ju, teatud taimed pannakse siis koos kasvamine, on seltsilist taimed ja siin on üks selline raamat isegi olemas, mis on seltsilist taimed. Et kus siis üks toetab teist ja teine toetab kolmandat, nii et oleks nendega vaja vähem tegeleda, nad saavad ise hakkama ja täiendavad üksteist ja on üksteisele abiks. Et siis see toidumets, mis on permakultuuri termin, et seal on siis üks pealkiri on 3 mõde, keegi teab, mis on 3 mõde permakultuuris. Maisuba ja see kõrvits. Laialeheline, et siis üks on pikk oma nutiga, siis on mingi laialeheline ja siis on ronitaim. Põhimõtteliselt uba on ja ronib, mais kasvatab varre ja kõrvits või mingisugune, ütleme laialeheline, siis katab selle aluse, ehk siis mulchib ja hoiab teda niiske alt. Et need kolmekesi nagu töötavad. Et kui YouTube'ist vaadata videoklippe, kuidas Ameeriklased ja sõbrad seal on püüdnud oma 3 õe süsteemi arendada, need on süsteemid. Väike peenal seal kuskil linnakeskkonnas, suure traataiaga piiratud ja siis tal on siuke skeem. Niimoodi nagu kõik on ära jagatud, nii, Siimur kasvad need, kõik on nad niimoodi, niisugused grupid lähevadki, et päris äge. Mis sa Eesti kontekstis ütled,
mis selle maisi kohta või? No kõik need on ju Eesti kolmõde, mis on Eesti kolmõde, jah. No kas siin võiks olla mingisugune rukkis või midagi sellist või? Ega ma ei tea, ma ei ole nagu kasvatanud seda süsteemi ise siin aretanud, ma võin rääkida, mis on nagu nendes, mida? Vaarikas, päevari. Jah, näiteks. Siin peab vaatama muidugi, et mis kasvab kiiremini, et kas ta kasvab kiiremini kui uba, et uval oleks kus ronida. Või siis sa paned eri ajal. Sinna saab vaadata kuhu. Ja millest sul kõigist on kasu. Aga no mis Eesti... Teised on lihtsamad suhteliselt. No siin on nagu see mõte, et nad koos saaksid kasvada ja sa peaks nende eest vähem hoolitsema ja pärast sa saad kõiki kasutada. Ükski pole niisama siin kasvanud. Mis Eesti teadmiste põhjal, mis peenramaal pandi seal, mis maasikapeenrale pandi sinna? Küüslauk oli, mitte sellele eesmärgile, eks ju, nagu siin, aga hoopis teisele, et seal oleks siis neid putukaid vähem on ja. Hoiab haiguse teemine. Mis veel on teada nagu Eesti toidu kasvatamise traditsioonidest. Mis on siuksed huvitavad nipid. No, ma ei tea, aiamaa nurgas oli alati üks tünn veega, mis sinna pandi sisse. Näiteks mingid lehti. Nõgest, tomatilehti. Permapeenrad. Permakultuurist on siin juttu olnud. Permapeenrad on erinevaid ja tõenäoliselt homme liinaga kuugel. Homme liinaga näitab ühte teist ja tõenäoliselt saate midagi ehitada ka nendest. Aga mis on Eesti permapeenrad siis? Et ma tegin siin kursust Mihkel oli seal ka osaleja ühe koolitajana ja siis mul käis siin aastaga üle 400 õpetaja üle Eesti, mis niimoodi jupikaupa käisid siin. Ja siis üks teadis väga täpselt, et Petseri kandis oligi selline peenrasüsteem, et kui ta väike oli, siis ta rohis seal ja vanaema ütles, et seal vaata ettevaatlikult, et seal on erinevad asjad. Et kui ta rohis ühte peenart, siis teadis, et seal pidid olema erinevad asjad, et sa ei saa nagu vaatad, need on õiged, need ülejäänud viskan välja. Et sa ei saa nagu rohida väga hooletult seal, sest et seal olidki erinevad taimed. Ja et seal oli juba vanaemad tegid selliseid seltsilist taimedega nii-öelda siis peenraid. Ja teiseks siis, kuidas nad panid näiteks komposti aiamaal, et nad tegid mingisuguse süsteemi, et oli nagu kuhi ja oli mingi vagu, oli kuhi. Ja siis ühel aastal nad panid komposti siia, korjasid kogu aeg terve hooaeg, siis kaevasid peenra ringi siia peale ja siia tekkis auk. Ja siis nad korjasid komposti sinna. Et nad tegid tegelikult peenrad sinna eelmise komposti peenra peale. Et kasutasid ära sellist süsteemi. Ja seal muidugi, selge, et seal on tõstetud peenrad ja seal on tõenäoliselt märg ala. Aga sama asja sai ära kasutada, need jäätmed. Jah, et nii-öelda Eesti kasutuses olnud teadmised on. Et mida võib-olla igal maal, mina olen Pärnumaalt seal ja ema on Räpina lõpetanud, aednik, tema teab täpselt asju. Et seal me sellist asja ei teinud. Sellepärast, et Räpinast neid ei õpetatud. Et palju mis käsid seda... Aga Räpina teeb tänase päeva väga palju edulugusid. Saada tomatitaimi ja vägevaid asju teeb lastega. Millal peab Innu Räpina ka? Keegi ei ole Räpinast, jah? Et siis ärgi võtke solvama. Räpina omad ikkagi teevad selliseid Eesti jamasid, et setudel läheb juba hästi ja siis vanasti oli hästi suur vastasseis. Räpina ja set alati kaklusid kui kokku said. Siis nüüd on nii, et Räpina omad tahavad ise setudeks nagu saada. Kõik seal panevad endale nii-öelda setu rõivad selga ja mängivad seal setusid sellepärast, et see on raha seda. Et need on väga ohtlikud selgid, need Räpina omad. Ärge neid usaldage, kunagi raha laenati. Selge, ma kuulsin mingit üldistamist siin praegu, aga muidugi me ei tea. Ega kõik, kes on Räpina. Ma saan aru, et seal sugulane õppis sellega. Sugulane. Ei väljaks kurat. Ema on väga tubli. Nii. No võt peenarde ja asjadega tõenäoliselt on üht-teist uurida, et kuidas see nõgesevesi siis seal peenra peal aitas ja mis see tomatilehe leotis seal teeb ja kuidas sõnnikut pannakse mingi ports veetünni peale ja kuidas seda siis väetisena kastetakse korra nädalas ja nii edasi, et see nagu millegi mõne asjaga ei tasu üle pingutada. Kui ma siin mingi aasta tagasi, meil on siin ka üks plakat, paljudest plakatitest on siin tee ääres hooajati, et koordi kuld.
et osta loomade seda hobuste pabulaid, toetad hobuseid talveheinaga. See on meie üks slogan siin. Et siis Koordi kulda käisin müümas Viimsi siin. Või noh, panin kärukotti täis ja sõitsin Viimsis niimoodi aknad lahti lihtsalt vaikse käiguga seal taga Lepneeme seal vahel. Siis muitikesed olid kõik aedades ja no kõik on muitikesed, mõned olid ikkagi nooremad ka. Ja siis hüüa hakkas, et pakun siin hobuse sõnnikut nagu mingis hull niimoodi. Ja siis enamasti mõni ka ei tea. Et aga siis kui üks juba võtab, mis siin pakutakse. Et siis üks muti tuli päris ägedat juurde, ütles, et tasa ära nii kõvasti palju, see on liiga kraam. Lao maha. Et mõni, kes teab, milleks asi on hea, siis ta teab. Et lihtsalt hobuse sõnnik siin peenra all annab seda soojust, rohkem kui muu sõnnik. Ja varem hakkavad asjad kasvama. Kindlasti ei tohi seda sõnnikut mitte siia panna ja kohe taimi siia peale, vaid tal peab mingi mullakiht peale olema. Et see nagu liiga suurt energialaksu ära ei põleta. Aga Uumajast elevandi sõnnikut näiteks on kogenud keegi. Kuule, mul ei ole siin põhjust olnud tuua. Arva ära, miks siin praegu võib siin rehaga kokku tõmmata. Nad jagavad küll, aga 80 kilo, see on üks kuradi uni. Et põhimõtteliselt saab ju hipodroomilt käia ka, ma olen ka toonud siit endale vedanud. Aga just nimelt, et seal on, sa ei tea, mis asja nad on. Vaatad, et porgand läheb kuidagi väga suureks sel aastal. Siin porgand tuleb kallale. Agressiivne. Nii agressiivne. Sama on ilmselt selle looma ja asjadega ka, et nad loomi tervena hoida. No pane taksu peale kogu aeg sealt. Siin, maasikad midagi loomas. kui te pärast tahate sõnnikut osta, siis võib kohe ära öelda, et nad söövad aastaringselt rohtu ja heina, heina suvel ei söö. Hooajalist toitu ja saavad ühe korra aastas ussikuuli, mis on mingisugune želee, et neil endal mingid, see peab läbi käima neil ühesõnaga ussid välja ja kogu lugu. Mingeid müslisid ei ole, lakukivid on, jäme sool. Ja praegu on üks mineraal ka veel lisaks, mingi vannis olev mineraal, millel on logod on peal, et näha, mis see sees on. Et rohkem mingeid muid mingeid selliseid hüppa kaugemale ja kõrgemale selliseid. Kaera või niisugust asja ei ole andnud või midagi? Kaera antakse hobusele siis, kui ta teeb palju tööd. Füüsilist tööd teeb, siis ta peab nagu juurde saama. Ta jääb muidu sellest rohust ja värgist väheks. Siin ta käib jalutamas. Pika energiat on vaja, et Kaera annab pika energiat, see jõuad pidevalt teha. Ta ei anna sul korraga poweri. Et siin tehakse nii, et kui see teraapia tund on, see kestab mingi 2 tundi või umbes nii, ja siis hobune ja need hobused vahetatakse. Et üks hobune ei rassi nagu terve selle kambaga siin, ei tee neid ringe, vaid et neid vahetatakse. Ja neil on väga väike koormus tegelikult. Enamus aja nad on ikkagi oma karja juures, söövad ja möllavad. Et nad ei ole kogu aeg töös. Kui sa nagu pikad päevad peaksid palkemetsast välja, siis on selge, et hobusel on kõva füüsiline koormus. Nad on rohkem modellid. Nad on siin modellid ja energiahoidjad. Permapeenalist ühesõnaga räägib rohkem Niina. Kompostist. No mis on hea komposti valem? Tee komposti unik nagu lasanje. Jah, ikka toit ja see väljund alati käivad kuidagi käsikäes. Või näiteks ehitus ja toit käivad käsikäes, savi ehitust. Tee savisegu selline nagu oli vadaina. On vanas raamatus kirjas. Või siis leivataina retsepti, ma pole vana näinud muidugi. Ma arvan, et seal on tõenäoliselt midagi savigas. Tee nagu savisegu. Seda raamat ma ei ole näinud, aga siin 35. aasta raamat on seal savisegu. Maksa ehitajale nagu leivamehele. See on ka päris hea, jah. Kumbki ei teagi, mis siis teha. Linna kasvuhoonedest on juttu olnud, on ju. Mis need siis võiksid olla? Linnas teate, et katuse ja aegasid tehakse linna tees. Seal on jälle küsimus, missugune see õhk seal ümber on ja nii edasi. Täna tuli Esprialt tuli teada, et 7 euri hektarilt või ruutmeetrilt maksavad toetust katustele aedade tegemiseks. Meeletud miljonid. Et euroraha pannakse käima.
7 eurot ruutmeeter mõtteline. just katusele. lame katuste 2 hooned jah. Mul on 100-ruudune metaskattus seal pool. kuule, korja raha kokku, sul juba. Siin on 200 ruutu katust. Kõik on arvestatud, noh. Eks ma mõtlen seda hetke. Nägid ette juba? Ei, ma teadsin. Aga linnakasvuhoonede teemaks arutelu käigus seal eelmisel kohtumisel oli, et võiks teha sooja trasside peale. Noh, kus tegelikult ei tohi ehitada muidugi midagi. Aga need on head soojad kohad. Ja kasvuhoone annab kiirelt pealt ära tõsta, kui vaja midagi ikkagi remonttöid teha. Meil on Tallinna vanalinnas on meil väike joogasaal ja seal all on loitsukeller. Ja loitsukellerist jookseb linna sooja trass nagu läbi, et seal pole kunagi kütte vaja seda. Keeldrit alati on aknad lahti, sest et trass jookseb läbi, see annab nii palju sooja. Muidu jookseks ta lihtsalt keldrist läbi, ta on poes ja annab just on nagu kohe väga hea. Ma ei tea, kas sinna kasvumaanet just tegema hakkaks, aga õues võib-olla võiks teha. Mis me toidu kohta oskame rääkida tõenäoliselt väga palju on ja kohalik toit, et miks see oluline võiks olla, transport on lühike on ju. Näiteks kui ta on kohalik. Kastisüsteemid, kas keegi tarbib? On kellelgi mingi Ott kuskil, kes toob või siis tagurpidi Lafka või keegi ei ole kasutaja? Oti sõber? Ei, no Otist saab osta head ka. 4 Oti Rakvere raamatukogu taga. Rakvere raamatukogu, siis Rakveres. Väga hea. Kui me Tallinnas elasime vanalinnas, siis oli see Ökosahver veel toimib. Ma ei tea, kas ta praegu on ka. Nõmme Ott on praegu seal. Ökosahver tõi ka kastiga, said tellida nimekirja järgi, et mida see nädal tuuakse. Toodi sangade kast, seal olid siis mitu asja kohe. Kartulid eraldi. Maakaup on minu sõbranna teost. Maakaup. Ka kastiga toovad kontorisse või koju või. See on Rakveres. See on Tallinnas. See on Tallinnas. Võrumaal on mitu ringi. Mitte tema, vaid nüüd on uus omaniks. Ta andis selle üle. Tahtisin ka juba peaaegu kella aastat oma toidu. Tõenäoliselt leiab nagu siukseid puhtaid toiduallikaid ka ja mida on võib-olla julgem oma lapsele anda. Kui enda peale nagu ei hakka, et suva. Lapsele ikka tahab parimat. Laste kaudu saab alati mõjutada vanemaid. Endal on ju geenid edasi, et kuidas ikka muretseda. Kui sa värsket toitu ei söö, kui sa laps õpib värsket toitu söömaks. Ja, õppimise koht ka. Oota, aga kus meil see Riina on? Riina peaks midagi saabuma. Et ma just hakkasin siia kirjutama ülejäägi. Tema tegeles toidu. Riinu või Riina. Et siin oli, Paide on meie pealinn, 15 kilti siin. Et Paides siis oli, kunagi ma käisin, ikka aastaid tagasi Maxi Marketis algul rääkimas, et teil jääb siin leiva üle viskata minema, et ma võiks viia hobustele. Et siis nad ütlesid, et nad niisama ei saa ära anda, et ikka peavad mingi raha võtma, et siis kastides leiva maksis 1 kroon. Või siis oli euro vist juba, ma ei mäleta. No igatahes väga vähe, see kastides maksis vähem kui see 1 leib, mis seal sees oli. Ja siis ma tassisin niimoodi, et ma mäletan, et kaste, bussis oli ikka, pool bussi oli täis, kastis, ma käisin siin mööda küla jagamas inimestele, talu, nende maainimestele, et ka loomadele ja siis tegelikult olid sama kuupäevaga leivad ja edasi, kõik olid okei tooted, mõned seal hakkasid juba minema ära. Et nüüd enam juba mitu aastat ei ole seda süsteemi, nüüd on ikkagi, nad peavad selle uuesti ringlusse laskma ja seal panevad -50% peale aga siis ei olnud, siis neil ei olnud nagu kuskile panna. Ja see oli ainuke pood, Maxi Market tarbijate ühistu pood, kes siis tuli vastu nagu mulle sellega, et ta helistas mulle ise, kastid said täis. Igasugu teemasid on meil on siin ikka see toidupank on. Toidupanga korvid on ka siin Paides ja kuskile ikka midagi kogutakse, suure pere toetused on ju. Kui palju taimetoitlased on seltskonnast? No eelistan. No taimetoidud ja veganlused ja kõik käivad siin ümber toidu, millest saab pikalt rääkida, et meil oli. Ja üks asi on jällegi rääkimine, teine asi on tegemine, et siin sel nädalavahetusel ühtegi lihaga tehtud toitu ei ole, kuna me ise liha ei söö. Aga ma käisin koolitust tegemas kunagi Bulgaarias, täitsa müstiline koht, et Kreeka piiri ääres mägedes ja siis
see oli 2-nädalane kursus, kus mina rääkisin ehitusteemasid ja siis üks naine oli Inglismaalt, tema rääkis siis permakultuuri ja tegime mingeid praktilisi asju seal. Ja siis oli kohalik üks tüdruk selline, tõeliku modell, Kreeka selline jumalanna käis ringi seal ja siis tema tegi oma töötuba siis toortoidust. Ja ütles, et näed, tema on toortoitlane aasta aega juba. Et tahate mu pilti näha, missugune ma olin ennem. Ja siis peale seda mõtlesid kõik, et peaks hakkama toortoitlaseks. See oli nii inspireeriv lihtsalt. Tüdruk oli nahahaigused olid üle keha, et ta oli vist, ma arvan, et ta oli võib-olla 19-20. Terve see puberteedi aeg ja kõik on kogu aeg on keha täiesti hüppab alt ära. Et kõik punniline ja ükski mingi arst ei aidanud ja kõik rohud ja värgid. Ja siis hakkas toortoitlaseks. Mitte midagi, tema nagu keha kohta ei olnud küll midagi halba sõna. Et selles mõttes oli väga äge tüdruk. Et selles mõttes hästi inspireeriv. Kui see inimene räägib lihtsalt mingist permapeendast ja taimetoidust ise läheb vaikselt liha pugima pärast loengut, siis nagu väga ei kõneta. Aga selline elus näide on alati äge võtta. Ma arvan, et teadlik toitumine võiks olla võib-olla isegi täitsa omaette teema. Aga on ju ka, mis meil paleodieedid ja selles suhtes see teadlik toitumine on kindlasti ühest, et kindlasti sellele Kreeka jumalannale, et tal võis ka jopata, et talle täpselt see sobis on. Vaata, kus ta elab ka, mis oleks kliimas, kus saab juba aasta ringselt enam. Et see oskus nagu ise kuulata enda keha, et mida sul vaja on ja mida sa homopaatiline toit oskus vähendada niimoodi. Et talle võis sattuda, et sattus õige dieedi peale või õige asja peale. Ja teisel on jah, et talle ei saa absoluutselt. Meie kliimas ka, et on tõenäoliselt teised eeldused, et su keha toimiks samamoodi nagu ma ei tea Kreekas. Meil ongi, igal ühel ongi erinev keha, et me ei saa võtta nagu üle üksteiselt dieeta väga kergesti, et see teadlik toitumine selles suhtes nagu küll väga-väga oluline, et nii enda isiklikus seisukohast, kuidas keskkonnakaitse või ütleme võrdsuse ja sihukeste teemadega. Et kus su toit pärineb, millist viisil ta loodud on, kui palju seal verd ja higi on ju taga ja mis see toit siis sinu endaga teeb. Mingi vari, et siin põhuehitajate assotsiatsioon on olemas ja maailma hetke siis kui ka tsunami teema oli kuskil ja siis olid ka suured üleskutsed, et nii, kes nüüd lähevad, paneme meeskonnad kokku ja kiirelt neid maju ehitama sinna ja millised moodulid võiks teha ja kuidas saaks kiireid ja niisuguseid maavärina kindlaid lahendusi ja nii edasi. Põhumaja nüüd on nii-öelda maavärina kindel siis konstruktsioon. Et sellisest te praegu olete. Et kõik on hästi, maavärina tulgu, võrgu tulgu, meil on hästi. Aga millega sa seletad seda nagu kõige kiirelt? Mina või? Selleks on muidu testid ja need teadlased, nemad seletavad. Mina ei seletagi, mina ei ole mõõtnud seda. Multifilm 3 põrsakast. Aga tegelikult on tehtud teste muidugi, et ta lihtsalt on nii palju paindlik materjali. Et nõrgad materjalid. See on nõrk, ma võin kraapida, see savi maha. Põhupakk on nõrk. Jäikasid. Need nõrgad lahendused annavad tugeva tulemuse. Et mida jäigem materjal, seda rohkem ta alla annab. Jaapanis ka ehituskunst on selline, et ta ehitatakse võnkega, et nad saavad võnkuda. Näiteks Nagoya ülikoolis sa näed, esimene korrus on just tehtud lahtiselt ehitatud. Et sa näed neid paindeid ja neid võnkumisi, kui maa väriseb. Et just eksponeeritud või näidatud, et kuidas ehituskunst on. See on kõrghooned ja nad ei kuku kokku. Kõrghooned ehitatakse neil selliste rullikute peale. Fundamendi sees on need rullikud. Et kui maapind väriseb, siis see ei kandu. Inerts ei lähe kaasa, ta läheb kohe kaasa. Maa läheb ära, aga tema inerts on paigal. Aga siin on, aga see on high-tech, aga siin on low-tech, see on paindlik, et selle see on. jah, et selliseid low-tech lahendusi ongi seal katastroofipiirkonnas, sul ei ole high-tech'i võimalusi lihtsalt. Sa peadki midagi kiiret ja vastupidavat nagu valmis saama. Millestki, mida sul võib-olla ei ole selle. Lülisamba tehnoloogia. Koopa inimese tasemel. Jah. No mõni muidugi arvabki, et kui ehitad põhumaja järelikult, lähed Koopasse tagasi. Sa võid internetti kaasa võtta.
oled ka nagu kohe siis ei olegi koobas nagu. Et nii ja naa. Ellujäämiskursused võib-olla on ju, millega saab aidata katastroofipiirkondi, eks ju. Kes meil Eestis kõvad ellujääjad on, skaudid ikka tegutsevad ju, kaidid ja Kaitseliit, jah. See osaühing Kirbe-Varres on tehtud jändrikust kasest või? See Assokomm. Jah. See ongi osaühing selline natuke teiste nimega, et Kirbe-Varres on tehtud kargest kasest. Osaühingu nimi on kõik. Ja on siin pikk nimi. Akronüüme ei kasuta. Lühend Kirves. Servit Kirves. Mul käis eelmise kursul üks mees, kelle firma nimi on T-Kruus. T-Kruus. Igasugu, ja 2 hullu olid ka Lõuna-Eestist. Osaühing 2 hullu. Ma arvan, kui need looduskatastroofi piirkonda appi lähevad, siis neid ei võeta tõsiselt. Või ei lasta ligi. Mingil maal öeldakse, aitab siit maalt. Õnneks jah, see ei ole see teine. Hullud lähevadki appi, aga teised ei lähe. Mis siis veel on, kui käimnud on ju? Näiteks. Vee sanitaarteema. Sanitaarteema on sellest oluline. Eestlased on ka ehitanud Aafrikas ja koolide juurde neid kuivkäimlaid. Mondoga koostöös. Jah, turism, siia võib ka Mondo panna. Mondo on nagu väga head töötajad, eks ju, kes... Te käisite Mondos ära? Jaa. Teil on värskelt just eile 2 lauset Mondo kohta. Räägi inimesed saaks aru, kes see Mondo on. MTÜ Mondo tegeleb maailmahariduse temaatika ja arenguabi ja arengukoostööga. Humanitaarabi ja arengukoostöö on 2 eri asja tegelikult. Humanitaarabi ongi see, mis kohe vahetub pärast katastroofi antakse, et kui maa varimine, siis ruttu minnakse ja appi. Aga arengukoostöö on nii Mondo korraldada ka natuke, aga tegelikult Välisministeerium koordineerib seda, et see on niisugune pikaajaline protsess, aidatakse. Kas see turismi aitamine või jalule aitamine on teid arengukoostöö? Mondo on MTÜ ja asub Telliskivi loomelinnakus. Jah. Et see katastroofidena ei pea üldse käsitlema, et nüüd on sõda üle käinud, et tegelikult 90ndate alguses Eesti oli täpselt samamoodi katastroofipiirkonnana käsitletav ja esimesed ärid, mis tegelikult käima läksid, tuginesid turismile. Et see väliskülaliselt saada see raha kätte, et see jääks siia saada väliskapitali sisse. Jah, aastani 1998 oli Eesti see, kes sai. Alates sellest ajast Eesti on panustanud ja ei võta abi vastu. Et tema nagu see nõrgemate aitamine. Aga miks meil on need Euroopa Liidu makaronid on siis? Ja õlid. Yeah. Toiduõlid. Panin siia kirja veel elektrita lahendused, saviahjud ja üldse nagu savi. Ehk siis savi on tegelikult selline ehitusmaterjal, mida on igal pool maakeral. Et ei ole piirkonda, kus teda pole, lihtsalt küsimus on kuidas teda kätte saada, et kui sügaval või kus ta on. Et savi kohta väike fakt vahel, et kui on öeldud, et kui kaevata kogu savi maakera seest välja ja panna ühtlase kihina ümber maakera. Et veeteemad, kõik on kaetud saviga, siis saab 8 kilomeetri paksuse kihi. Et see on nagu maakera sees olev enim leiduv ehitusmaterjal. Ehitusmaterjal, kui me võtame ehitust. Et seda savi on nagu nii palju. Rohkem kui vett ei ole. No ma vee kohta ei ole kuulnud seda, kui see maakera seest kogu vesi üles tõsta, kui paks on see kiht. Kas veekiht on üsna õhutu tegelikult, kui maakera peal tervikuna ära ta... Palju on ikkagi paar kiht ikka vist on. Igatahes savi on palju, need saviahjusid, savitelliseid, savimaju asju saab igal juhul ehitada tõenäoliselt selles katastroofi piirkonnas. Lihtsalt sa pead teadma, milliseid segusid, mis vahekorras, mida sa saad kasutada ahjus, mida seinas. Et ma ei saa öelda, et seda kõike me õpime selle nädalavahetusel, aga midagi tõenäoliselt saate õppida ikka sellest. Mul on see veepuhastussüsteemi õppevahend, kus on minu meelest kirjas, võib-olla see on mul kuskil PowerPointil, on see jaotus kirjas, et kui palju on üldse vett, kui palju sellest on joogivesi üldse, see on väga väike. Vett on 2%. See tehti kunagi mingi näide tehti õuna peal vist umbes lõigati õunast mingi viimast. See veeljupis oli väga väikene.
okei, järgi. või 2% maderit kokku. Loengus on tudengitele räägin sellest, ma näitan seda. See on, kas ütleme 97% on soolast vett, 3% on magedat vett. Sellest magedast veest enamus on liustikes, kas oli 0,03% veest on kättesaadav joogiveena. Kui sellest ka 5% on paikalis. Jah, enam läheb nii, et jah. Aga et pinnases on hästi palju vett kinni, mida me ei saa joogiks tarvitada. Ja 70%, 60–70% sellest veest, mis meil on kasutada, me kasutame ära põllumajanduses. Looduskatastroofist jõudsime sujuvalt ehituseni ja sellega me tegeleme ka ülejäänud aja siin peale katastroofi. Sest me hakkame ehitama siis üles ehitama. Et ma panen siia lihtsalt märksõnadena kirja ja siis vaatame, kuidas me läbi nende päevade nende teemadele pihta saame. Et näiteks energia efektiivsus on tänapäeval väga teemaks. Noh, nii ja naa. Et siin on alati mitu tahku, mis selle efektiivsuse all mõeldakse. Et kes mõtleb kohe nagu passiivmaja, et siis on meil hästi efektiivne maja, aga võib-olla ta ei mõtle, et mis materjali seina paneb, kui efektiivne see on. Et sellist materjali, kasutatava materjali süsiniku jalajälge väga tihti hinnasildi kõrval ehituspoes ei näe millegi pärast. Muidu keegi vist ei ostakski midagi. Kui ta saaks aru, kui ta ostab teadlikult materjali, et siis kas ta ostab naabri käest palgi või naaberpoest kuskilt mujalt maalt toodud ehitusmaterjalist, seal on nagu päris suur vahe. Et see on see energiaefektiivsuse teema. Ehituses üldse mingid looduslikud variandid. Kas üldse on? Osad tulevad ikkagi sellise jutuga, et ma ei saa kätte seda materjali, ma ei saa ehitada. Ma tahan ehitada ökomaja, aga ma lähen poodi, seal pole midagi. Kõik on see mainstreami kaup ja tuleb suure jalajäljega ja mul ei olegi midagi enam. Et kas siis on mingeid variante või ei ole? Ehitusmaterjalid konkreetselt siis. No, ütleme, paneme siia näiteks siis sellise sõna nagu traditsiooniline. Traditsiooniline ehitus. Mis see traditsiooniline ehitus võiks tähendada? Nagu vanasti. Loomupärane. Nagu vanasti selles kohas. Kohalik ehitusene, nii nagu vanasti. Aga see, et jällegi ei tuleks lause, et koopasse tagasi, siis pigem nagu vanasti selles kohas parimad näited, mida ma saan täna ära kasutada. Võiks olla selle koha peal kirjas. Et sa ei pea ju hakkama paekivist ja maakivist müüre laduma, et teha mitte kõige efektiivsemat seda tulemust. Aga võib-olla seal on mõned nipid, miks nad on nii teinud. Võib-olla seda materjali on seal väga palju, tõenäoliselt. Keegi pole hakanud Lõuna-Eestis savi juurde vedama, vaid see oli seada. Sellepärast, et seal ehitasid savimaja. Ja nii edasi, et traditsioonilisest ehitusest tuleks võtta see parim välja ja siis mõistlikult kasutada. Kas põhupakist ehitamine on Eestis traditsiooniline? Ei ole. Te olete põhumaja. USA-s algas see asi, jah? Ei, see liikum maal. Põhupakist jah, et see algas USA-s sellepärast ette ja põhupress leiutati USA-s. Oleks see press leiutatud Venemaal, siis oleks võib-olla põhuehitus Venemaalt alanud. Et see algas seal. Energia, siis ütleme siis, mis see on siis energia. Energia efektiivsus ja energia lahendused. Ja siin on ehituses energia efektiivsus ütleme materjalidel ja sinu ehitisel võib-olla ja põhimõtteliselt peaks energia efektiivsuse all mõtlema nii-öelda hoone elukaart, mis tähendab seda, et kus kohas sa hangid selle materjali, kus kohas sul tuleb see materjal
selle hoone ülalpidamine, käitlemine, kõik see ja siis taas lammutamine ja mis sellest materjalist pärast seda nagu saama hakkab. Et elukaar tuleks kindlasti sinna esimesse etappi, kui sa oled pikali murumättal ja kaabu on silmade peal ja vaatad pilvi. Sellest etappi tuleks planeerida see tegevus. Et elukaar tuleb alguses läbi mõelda. Et noh, äkki sul on ikkagi mingid materjalid koha peal olemas, mida sa saad kasutada ühel või teisel moel. Sa ei pea minema poodi või just vastupidi, et sa pead minema poodi, et teha seda lahendust, mis sul vaja on, eks ju. Aga kuhu see materjal siis pärast läheb ja mille sa sellest teha saad. Täna ehitusest ja võtame kõrvale omale arhitekti ja tahame midagi ehitada, siis temal on mingi kindlad reeglid, on ju, mille paneb paika riik. Või siis Euroopa Liit ütleb, et praegu sa pead ehitama sellistele tingimustele vastava lahenduse, ükskõik mida seda teed, aga need tingimused peavad olema täidetud. Mis need tingimused on, eks ju, energiasääst, kui kulukas su maja on, kui palju ta keskkonda saastab. Keegi väga palju ei räägi tervest sisekliimast. Järjest rohkem tuleb ka ikka. No teda tuleb jah, aga kui passiivmaja seal neid olulisi elemente lugeda, siis see ei ole seal nagu, no ta on ka seal öeldud, ta on mainitud jah. Et mina jään siin eriarvamusega. Aga kui sa paned ikkagi pakid oma maja 30 sentimeetrise penoplasti sisse, siis on ikkagi küsitav. Aga see on... No võt. Nii on, mina ei paki. Aga kui ma ei paki, siis ma numbreid paika ei saa ja siis ma passiivmaja märki ei saa. Ja kui ma passiivmaja märki ei ole, energia märgisel ei ole mul A ja kõikide plussidega lahendus, siis ma ei saa küsida maja eest hiljem ka sellist hinda, mida võib-olla teine kõrval saaks, kellel on maja pakitud penoplastis. Oleme teaduslikkusest, võib-olla majast on õnnelik. See on permakultuuri üks järgmine oluline seadus, it all depends. Alati, kõik oleneb. Ei saa nagu öelda, et midagi ei ole. Et lihtsalt ma olen teinud siin ühe sanijut, ma ei teinud, et ma panin kokku sellise teema. Et ma olin siin viimase 200 aasta lõikes mõned praktilised lahendused, ma ise ei ole kõik läbi teinud ja alguses ei ole see olnud, aga 200 aastat oled katsetanud. Aga üht-teist on siin katsetatud viimase, ütleme siis 2001 või seal kandis hakkasin ma esimesi maju ehitama. Lambikesed kustuvad sealt poolt ja siis ei näe muidugi kaamera enam midagi. Kuidas teile tundub, kus kustub? Siit on näha kõik ju. No siit ära. Et nüüd jääb pühendaks, jah? On pime? Ma ei tea, mul ei ole, aga... Et vundamendid, ma ei tea, kivivundamentidest on vist kõik kuulnud, on ju? Ja näinud ja... Rehvidest on kuulnud keegi, et tehakse vundament, jah? Earthship, jah. Ei ole väga... Earthship ei ole ainult vundament, rehvid, seal on kõik pooled seinad. Aga no räägime ainult vundamendist praegu. No plokkidest tehakse vundament, on ju? Erinevatest fiboblokid ja mingid nõukaaegsed näiteks siuksed betoonblokid on olemas. Siin samas tee ääres on ühed 200 kilo vist kaalus või vist ikka veits rohkem. Siuksed suured kamakad. Kottidest tehakse vundamente, liivakottidest konkreetsemalt siis. Pinnase kottidest. Vorst on ka ju. No vorst on ka, jah, see on ka nagu pigem koti teema. See on üks pikk kott. Et siin on näha siis meie ümarmaja vundaments, kus me elame seal pool. Siin on postvundamendiga tegemist. Keskmine postirida on ka valatud nagu üheks talaks. Kokku on, see maja on üle 200 ruutmeetri, tähendab põhjapinda on üle 100 ruudu. Ja siia postidesse ja vöösse kokku läks 2 seda betoonimasina pirni nii-öelda siis, 2 pirni täitma. Ehk siis umbes 14 kanti, 12 kuni 14 kanti.
betooni. et kui oleks teinud selle vundamendi näiteks plaatvundamendi. plaatvundament on siis selline äär ja plate ja teine äär on põhimõtteliselt selline. kannab nagu ühe plaadi peal, siis ma tean võrdlus 100-ruuduse maja peal läks 6-7 pirni. noh, see on üle 100, noh. no ma arvan, et alla 10 võib-olla kokku oleks. et selles mõttes see näitab seda, et sama suure maja jaoks on erinevad variandid. see ei pea, kui saab nagu vähem betooni panna, aga betoon on see, mis nagu sinna sügava ja tugeva vundamendi juurde käib, see materjal on ju. aga on ka teisi lahendusi. siin on näha siis lintvundament, mis on tehtud fiboplokkidest. ja konkreetselt siis selle toa juurde ehitamine käib siia praegu sellel pildil. siin on siis kotid. et osad teist ööbivad siis seal teemajas. teemaja vundament on siis niimoodi tehtud liivakottidest, tambitud koogiks. okastraat on seal vahel. aga kui see, ütleme, plastik sealt ära, ütleme ükskord kõdunud, mis siis saab, viibleb laiali? kõige suurem plastiku nagu lammutaja on päike. et siis päikse kätte ei tohiks neid kotte üldse kauaks jätta, need peab ära krohvima. kui nad on krohvitud, noh, siis ta, ma ei tea, millal ta sealt ära läheb. mõne 1000 aasta. ma ei tea, kas ta, noh, plastik on plastik, noh, eks ta on. kui too kiirust ei saa, eks ei, miks ta peaks. maa seest taga ei juhtu midagi. miks ta peaks lagunema, et tal ei ole. vist jah, kui me neid baktereid välja mõtle, kes need ära söövad. seal on, et jah, ta võib külmaga ja need võivad hakata rabedaks minema. ja siin on siis postid tehtud plokkidest. see on siis viilhall, mis seal põllu peal on, kus on meil väliklass ja muud asjad, kui me läheme homme vaatama. või me teeme täna võib-olla kohe väikse tiiru ikkagi enne õhtusööki, muidu te kustute siin ära. et sealne vundament, siin on näha, et siin all on üks plokk. see on see veneaegne plokk, see on nüüd lõhutud väiksemaks. ja siia peale on valatud üks pätsike, ehk siis, et nad saavad ühe joone peale. Nad istuvad killustiku-padjale. tõenäoliselt ühtegi sellist vundamenti siin lähiümbruses keegi ei tee. aga mismoodi see sul omavahel seotud mingi sarvustega ka? ja, see on puuritud augud sisse ja armatuurvarras siis istub seal vanas plokis ka sees. et ta ei lähe kuhugi. siin on siis üldse siuksed toredad lahendused nagu kivi. see on siis Frängi maja, kus jänesed elavad, meil pärast vaatame saame minna. et siin on siis kaevatud mulla kehand pealt ära ja täidetud auk ja savini siis välja. savi peal on täidetud auk liiva ja killustikuga ära tambitud ja kivi pandud peale. see maja on ehitatud aastal 2010 vist, 10 vist jah. erinevad vundamendid olid need siis. no seinad tahame jah, et oleks soojad onju. et teame kindlasti kivist seinu, et siin on erinevaid mõisasid ja mõisaaegseid hooned, mis on sama paksud seinad nagu mul siin onju, aga täiesti kivist, eks. kivist seinte puhul siis vanasti tehti onju kaks rida, eks. teate ikka jah, need ei olnud koos. ta ei ole nagu läbivalt kivi üleni. kivi vundament on tegelikult nagu selline asi. vahepealt on midagi koos. ja ütleme siis lausa mitte kivi vundament, see on ikkagi sein, ma räägin seinast. et see on sein. tegelikult ta on nagu 2 müürist koos. kokku see võib olla mingi. kas seal oli õhk vahel või midagi vahel ka või? no tegelikult töömehed istusid igasugu klibu-kläbu sinna vahel. et kivitükid ja seal on, aga ta on selles mõttes õhuline jah, et ta ei ole nagu täis tambitud. et tänapäeval no siin Estna mõisas on tehtud niimoodi näiteks, et kui siin on aken on ju, siis aknalaud tuleb siia tuppa. siit aknalaua, näiteks aknalaud oli mäda, siis võeti aknalaud ära ja siis lasti see siit kergkruusa täis. ja siis pandi uuesti, et nagu soojustada veits. aga no enamasti keegi neid seinu nagu nii tahtlikult lahti ei võta, neid soojustama ei hakka. mida on tehtud näiteks siin. Makrofleksi mehed on mujal jah, neid siin ei ole. et siin on tuba, siin on õu onju. et siis tehti. jälle kuulsid seda. et tähendab siis
Lõõla mõisas tehti vanast koolimajast, siis koolimajast tehti Kaitseliidu maja. Kaitseliidu maja puhul siis lammutati kõik ära seest, visati uksed aknad kõik välja, lauad, kõik laelauad ja kõik väärtuslik materjal. Ma tean, käisin seda ise korjamas ja siis nad renoveerisid seda ja siis siia sissepoole, siia pandi peno müürile ja siis see on liiva täis valati. Ja siis tõid põrandad ja värgid valati peale välja. Et siis nagu selles mõttes soojustati siit poolt, sellepärast on ju, et siit on väga raske soojustada. Ja kui sul on ikkagi muinsuskaitse all olev maja, siis siin ikka penot peale ei pane. Et ja see vundament ei ole sirge selgelt, see on ikkagi niimoodi kõiku. Siia sa ei saagi sirget asja vastu panna. Siis tehakse nii, et siia vahele valatakse ka liiva. Et saada nagu see tasapind kokku oma vahel. Et see on ka sellised lahendused tehakse. Klaas pidi olema hea energiasalvestik, tasub sinna vahele. Klaasipuru. Ja pannakse erinevaid asju, mis sellel maal parasjagu on kombeks ja mis sul on olemas. USAs pannakse palju perliiti, näiteks meil pole seda. Ta on ka siukene nagu purustatud klaasilaadne. Peab uurima, mis ta täpselt on. Meil on, ütleme, analoog on kergkruusid, näiteks sellesse raketahju on ju soojustusena on kasutatud kergkruuse ja osas pannakse perliiti. Puidust seinu oleme kindlasti näinud, need samad puidutükidki on olnud seinaks on ju ja sarikateks ja erinevateks elementideks, nii et palkmaja on eestlasele väga tuttav on ju. Savist maju rohkem on meil Lõuna-Eestis, vähem on mujal. Põhust maju, meil on ka juba Eestis ikka kuskil 100, mis on Eesti rahvaarvu kohta väga suur number. Et Prantsusmaal oli siin 2009, nad olid veel lugenud igatahes, nüüd nad enam pole lugenud, segamini pole. Aga siis oli just 1700 maja, mis nagu suure Prantsusmaa kohta võrreldes Eestiga, siis Eesti oli päris tubli tulemus. Ja üldse üle ilma on neid palju. Ja täidetud seinad, ehk siis tegelikult karkass variandid on ju, mille iganes soojustusega neid siis täidetakse. Tselluvillaga või mingite kivivillade ja asjadega peaasi, et oleks soe. Siin on siis näha selle ruumi siis ehitamine roopakkidest karkassi vahele. Siin on halupuu savisein või paku savisein või puuriida savisein. See on näha liivavõtid on all, see on liivavõtt vundament, sokkel. Ja see on siis Kanada ja Eesite maja, see on ehitatud 2010. Siin on tehakse saviplokkidest ja koobist siis lahendust. Saviplokke, ma loodan, et homme on veel soem ilm kui täna. Saame teha ka natuke savitööd. Kui kellelgi on mingi probleemi. Savi on tavaliselt allergist. Saviallergiat polegi esile toonud. Pudelitest saab teha erinevaid lahendusi. Ütleme, et mitte nüüd nagu sooja lahendusi niimoodi ühekordse kihina. Aga valgust kindlasti annab jah. Ja siin on erinevad vanad hellise kasutuse näidist ja muid loodusehituste ehitamine. See on üks Suuremõisa aia element tänaseks siis Hiiumaal. Ma tegin eelmine aasta seal koolituse Hiiumaa ametikoolis ja siis ühe nädalavahetusega siis ehitasime valmis. Rohkem huvi tunneb, siis saab seal vaatama või meie kodulehed on ka pilte natuke rohkem. Ja lihtsalt üks selline koht, kus demonstreerida mitmeid erinevaid ehitusvõimalusi. Nüüd on küsimus saati, et mille jaoks seda seina teed, ehk siis mis materjale sa kasutama hakkad, et kas sa teed siseseina, vaheseina, välisseina ja mis sein see on. Et kui me teeme välisseina, siis selge, et selline ühekordne tellismüü, see on ikkagi külm Eesti kliimas, sa midagi veel paneme siin. Ja kui me teeme 2 ruumi vahel olevat seina, nagu näiteks siin teises ruumis on see dušiboksi sein, siis see on täpselt 2 rooplaadist ja krohvid on 2 pool. See on nagu 12, 14 senti võib-olla paks. Ehk välisseinaks ei sobi, aga siseseinaks palun väga. Ei peagi just plaati tooma poest, on lahendusi küll. Ja siin on vitspulnutis lahendus on ju.
et Eestis ei ole see traditsiooniline olnud, aga see on rohkem Inglismaal ja USA-s ja selle ingliskeelne termin on wattle and daub. Eesti keeles siis võiks öelda punutise ja plötseritise. Et punutise ja plötseritise seina siis on tehtud siin ka päris palju erinevates majades ja õue ehitistes. Et sedagi saame homme vaadata ja katsuda. No, paekivi sein näiteks on ju. Suur paks võimas sein. Mingi 60 senti võib-olla seina paksus. Aga külm kui külm on ju. Ja tuul puhus läbi millegi pärast kohati muukidest, nii et sellel perenaisel olid siis küünlad, teeküünlad olid erinevates kohtades, aga need tihti lugu kustusid ära, sest tuul puhus läbi seina. Et eelmise aasta lõpul siis aitasime hädast välja ja tegime siis väikse savikrohvi. Lõpuks oli savikrohvi. Et mõned pesad ja asjad jätsin sisse, aga sellise hästi suurte vuukidega lainelise seina peale ei osanud ette aimata, et seda nii palju seda materjali läheb. Aga igatahes tänaseks on pererahvas väga rahul, et meil on hea soe tuba, soe ei lähe välja ja küll me ei tule enam sisse millegi pärast. Seina sõlm iseenesest nagu töötaks, aga lihtsalt läbipuhumise kohti oli. Et ma soovitasin tal loomulikult väljapoolt ka ikkagi korda teha. Aga talv tegime novembrikuus või detsembris. Et siis ta ei saanud nagu väljast või midagi. Mis segu ta sõnitas? Savikrohve. Homme vaatame segusid lähemalt. No lagi ja põrand on tegelikult ikkagi kuhu see energia soojus nagu läheb, on põhiline. Põhiline ei ole siia. Põhiline on siia. Ja siia. Et see ei ole põhiline. Et siin ma peast ei mäleta neid protsente, et selle leiab kergesti kuskilt. 20-30% seina. Seinad on igatahes oluliselt vähem süüdi selles, kui teil tuba külm on. Rohkem on süüdi lagi ja loomulikult aken on ju. Et selline aken on igal juhul 10 korda kehvem soojapidaja kui see sein tema kõrval. Aga akna puhul klaas ei olegi nii suur probleem, kui sul on need pakettaknad, aga aknaraamid, mis ei pea sooja. No siin näiteks polegi raame. Nendel akendel. Et siin siis see raamide probleem langeb ära. Kuna krohv tuleb vastu aken. Aga siin on siis see. Et plaatidest põrandad, laed, ma ei tea, kipsplaat, tavaline saepuruplaat laes, eks ju. On lahendused, ütleme kui nagu ökolahendus teha, siis ökokips on olemas, ehk siis Fermacell. Millest saab sirgelt lage, mis on 2 korda raskem kui kips ja ta on tavaline kips, aga ta on nii-öelda öko, siis et ta on ökomärgisega, Saksamaal toodetakse ja ei kasutata, et on siis alumiiniumühendid, vaid on mingid tselluloosi mingid lahendused seal. Et seda müüb Eestis terve maja kui detailist terve maja tarkust. Ehitusmess tuleb muide järgmine nädal. Et kellel on huvi ehitusmessile tulla, ma olen ise ka sinna, vean seal ühte seminari ja et siis ma saan jagada linki, kus saab tasuta ennast registreerida, saab tasuta sisse messi. Tuli praegu vist meelde sellega seoses, et seal on ka tõenäoliselt see Fermacelli plaatidest, seal on nagu ökoehitajate oma saar, kus meil on erinevad esindajad väljas, kes toodavad krohve, kes krohvivad, kes ehitavad põhust, kes savist. Aga siin siis jah veel kord, et puidust, savist, krohvitud, mis variandid veel on erinevad. Et mõndasid siis me saame nende päevade jooksul siin proovida. Ja midagi ette valmistada. Põrand. Klassiruumi põrand, väliklass on siin üks siuke majake, millel on selline kärjekuline põrand. Siin on üks siis kõik näited, mis ma näitan, on meie oma tehtud. Et siin mingid sisse ostetud pilte, aga ei tohiks olla. See on lae konstruktsiooni tegemine, on näha, et on uus palk ja on vana palk. On kõrgem palk ja on madalam palk. Et tegelikult annab kombineerida küll, kui viitsida teha, et kasutatud materjalist saada asja. Ja kõik on siin puittapid, omavahel keeltappidega seotud. Ja selline lahendus
siin on etapid jah. Et kuidas vana puitu on võimalik uuesti kasutada ja panna ta näiteks lageri kandma. Et siin on ta juba siis laes. See on see oma kodu? Jaa, see on see ümarmaja seal jah. Et siin on ka siis puidulahendusi, ehk siis kui ta nagu tavaline selline ehituse pilt, kus on palju puitu igal pool ja midagi selget veel ei paista. Vana põrandalaua kasutamine, et siin ruumis on vana põrandine, see ongi Lõõlamõisast välja visatud põrandalauad. Siis see teemajas, kes seal ööbib, seal on vana mõisa põrandalaud. See ei ole vana mõisa põrandalaud, aga siin olid meil koerad, kes ilusti soonestasid osa puitu ära, et osad on küsinud, too mingi äge vana laud sul. Et tegelikult see ei ole kõige vanem laud, aga näeb hea välja. Et siis tavaliselt võetakse speed heater on selle nimi, ehk siis värvi eemaldaja, võtab kuumuse üles ja tema tegelikult kuumutab hoopiski siis selle valgusega, mitte temperatuuri. Ja siis kraabitakse põrand puhtaks ja näiteks naturaalne linaalivärnits. Siin on tehtud selline, võib ka värvi mullaga segada, saada tooni. Siin on siis vanadest tellistest põranda tegemine, see on ka seal teemajas. Lihtsalt praegu laseme niimoodi kiiret üle, et jõuda õhtusöögiks valmis ja anda enam-vähem mingisugune peasassi, rohkem kui et selgust tõenäoliselt. Ja siis järgmiste üle läheb juba natuke selgemaks. Siis me võime võib-olla jõuame ilusti selle õue ringi ja erinevad asju näha. Et katused sellised tavaliselt on ja ka vana kivi annab ära kasutada, et siin on mitmeid variante olnud, kus vana kivikatus võetakse maha ja pannakse uus ja siis selle vana kiviga saab teha mingeid varikatuseid või mingeid, võib-olla elumajal otse kohe ei paneks, aga sõltub alati kivist. Puitkatused on, tänapäeval puitkatused on laast ja sindel ja kimm ja keegi laudkatust väga palju ei tee. Siin Estnamõisa kõrval on tehtud, aga mitte laudkatust tema õiges tähenduses. Fake. Pohkumaa on sama. Tal on laudkatus peale pandud kattena, aga all on ikkagi veekindel see... Krubervei. Jah, mingi... Mitte lihtsalt aluskatta, tõenäoliselt mingi katusega. Roog on ja rookatusid on kõik näinud. Rookatus... Ma arvan, et on siiani kõige kallima ruutmeetri hinnaga katus Eestis. Kui muidugi mingi kiltkivi sisse tuua, mingid muud väljamaad võib-olla ka kallimad. Mis see töö jääb kalliks või mis ta nüüd kalliks jääb? Siis materjal peaks küll hästi odav olema või on see... Töö ikka jah. Krooni ajal oli vist 600 krooni ruutmeeter. Kui kivil oli 100. 100 oli materjal ja koos tööga oli 200. See oli 600. Ikkagi 3-kordne vahe. Kõige raskem katus. Mätaskatus. See on siis katuse pilt. Et see on Audentese kooli õuel olev väliklass, mille me ehitasime eelmine aasta. Ja sealne katuseaken. See on siin Türil üks väike aia või mängumajakene, kus on ka iga sein on eri tehnikas tehtud. Siin on savi, koogikiht on siin ringi ratast. Punutise peal. Et saab teha punutisi seina. Mul polnud aega seal tegelikult seina teha, siis ma mõtlesin midagi välja. Teeme siukse kiirem lahendus. Tõravapp paistab siis alt ja mätas on peal. Ainult lihtsalt tõrvavapi. See on nüüd siis mu kõige suurem mätaskatus, mida on teinud 100 ruutmeetrit on see umbes 112 vist. 120 mäletan. Et see on siis kõik mullar, see on tonne ikka mulda peal. Seda sinna kuuri juurde läheme ka. Aga mis selle mätta vahel on, mis selle reguleerib? Seal on siis üks kiht tavalist tõravappi, aluspappi ja siis on keevitatav SPS kate, mis on nagu tõravapp, aga paksem ja siis ta keevitatakse kokku vahel. Et ega... Mida? Hüdroisolatsioon. Hüdroisolatsioon. Siin on laastukatuse löömine. See kestis 6 aega. Siin on laudkatust näha, mis on siis teistmoodi laudkatus või teistpidi. Muidu lauad pannakse ka niipidi, ülevalt alla jooksma, siis on neil sooned sees.
katuselaudadest on siin vetsust tehtud kapp onju. Ja siin on tehtud kapi uksed, et seal on näha see originaal katuselauad, kus on need sooned sees. 1800 midagi kandis. Ja jällegi see klassiruum on siin siis sama mätaskatusega. Ja halupuusavi seinaga. Arutelu. Aruteluks ei ole meil kahjuks aega siin, ei ole arutada midagi. Kohe läheme edasi. Et siis teeme...